Moro bon dia, bon dia, bon dia, bendicion. Un feliz siman pa bo. Deseando bo sigur un siman carga cu cos bon so, cu positivismo, bendicion y tambe cu tur e logronan cu bo tin of cu tur e soñonan, cu tur e cosnan cu bo ke logra tambe, esakinan tambe tuma luga. E siman aki bo mester ta un siman nobo cu oportunidadnan nobo, chensnan nobo, semper y cuando cu abo ta habri y bo ta para habri, bo ta trankil pa asina acepta y ricibi tambe tur loke cu tin na caminda pa bo riba e e dia di awe y tambe henter e siman aki tambe. Ami ta Shermon de Lima contento di tei hunto cu bo tambe e mainta aki e djaluna aki awe nos ta na djaluna prome di juni entonces aki ta un siman nobo no solamente siman nobo pero tambe un luna nobo nos a drenta den e luna di juni. E luna di mas bunita di aña, mas ku klaro tambe un luna sigur ku ta bai ta sumamente bendishoná pa un i tur. Laga nos lanta riba, manera mi ta bisa semper, kone e smile riba bo kara, yama danki pa e dia nobo, danki pa e luna nobo, danki pa e siman nobo, danki pa tur e bendishonnan risibí den e luna tras di lomba. Enton gewoon danki ku bo por a lanta awe, ku bo por ta tin un dak riba bo kabes, ku bo por bai traha bou si bo ta bai traha, ku bo tin bo famianan rondó di bo, ku bo por kome, ku bo tin salú, ku bo por habri bo bentana i mira un solo briante, bunita, bo por skucha e paranan ta kanta riba e mainta aki tambe. Laga nos lanta riba semper ku un rutina di mainta. Laga nos ban kita e pensamentu òf loke ku nos ta bisa nos mes hopi bia tambe. Mi sa, ai no, mi tin ku lanta atrobe. Laga nos kita e pensamentu di I'm not a morning person, ai no, mi no ta un hende di mainta. No, mi ta un hende di mainta, mi ta un hende di mèrdia, mi ta un hende di anochi. Tur momentu mi ta e persona ei, mi ta presente na kada momentu di mi bida i ta agradesido i ta apresiá esaki tambe. Awe mainta mi ke bisa bo tambe pa nos ban kita un ratu for di e snoozmentu di bo di bo alarma. Nos laga nos ban kita for di atrobe e snoozmentu di alarma ei. Pasobra bo sa ku kada bia ku bo snooze alarma no bo ta keda drumi un tiki mas tantu, ta kos ku ami mes sa hasi de bes en kuando. Pero tambe ta ku nan atrobe ku nos bin kita fe dje, paso asina bo alarma bai gewoon lanta riba. Maske kon duru e por ta, lanta riba, paso esei ta aktivá atrobe tur loke ta e e energia nesesario pa bo kuminsá bo dia. Asina bo sigui drumi un tiki mas, bo ta bezig ta procrastinate manera nan ta bisa. Anto bo ta kai den flohera, den no tin gana, e energia ta baha, laga nos lanta mesora, asina bo lanta drecha bo kama, esei tambe ta importante, pasobra fe ora bo ta stima bo mes, fe ora bo ta kèr pa bo mes, fe ora bo bo ke bo mes bon, bo ta sòru pa e kaminda ku bo ta biba, e kaminda ku bo ta drumi vooral, pasobra e parti mas importante eigenlijk di bo di henter bo dia ta e parti kaminda ku Bo ta bai drumi kaminda bo por tin bo sosiegu, sòru pa esei ta nèchi, esei ta limpiá, e ta opgeruimd ku anochi ora bo yega kas bo por subi bo kama drumi trankil atrobe. Ruim op bo kama, drecha bo kama, stretch tur kos, lanta riba, bai para den bo spil, anto bisa bo mes kosnan bunita, bisa bo mes kosnan positivo, duna bo mes un high five. Ok, duna bo mes un high five ku hey, bo ta bayendo bon, bo ta hasiendo bo best, bo ta dunando tur ku tin, bo por, bisa bo mes ku bo por, bisa bo mes ku bo tin tur pero tur e potensialnan, bo tin tur loke ta nesesario pa bira e kos ku abo ke bira. Pa bo logra tur bo propósitonan tambe den e bida aki. Anto despues dje nan bo mester a kaba di boost bo mes atrobe ku tur e energia positivo ei. No bai buska kòfi promé kos, pero bebe un glas di awa. Un glas di awa lou, esei tambe ta importante. Atrobe kòrda kuantu nos kurpa ta kontené un porsentahe haltu di loke ta awa, di líkido sigur ta awa. Anto vooral bo selebre, no? E pues ta importante bo bebe awa pa asina nos nourish, asina ki nos duna nos celebre tambe cuminda pa e por start nos organonan den nos curpa por cuminsa tambe. Anto dje nan sinta ketu un ratu. Anto pensa riba e dia. Pensa riba tur e kosnan ku bo ta agradesido p'e. Anto gewoon hala rosea. Manera mi ta bisa semper, hala rosea, meditá. Si bo ta journal, skibi un par di kos bunita. Skibi un par di kos ku bo ke pa e dia di awe, e siman aki, e luna aki. Anto djeinan bo ta start. Pues ta importante pa nos lanta un tiki mas trempan. Pa bo por hasi bo morning routine, bo rutina di mainta, pa asina bo ta mira tambe ku tiki tiki bo dia ta bai kana tambe di un forma diferente, ok. Pues awe nos ta na djaluna prome di juni 2026, kontentu di tei huntu ku bo. Awe un bes mas un programa kargá ku kos bon, asina nos ta habri e luna aki huntu ku bo, kompañá bo tambe pa duna bo informashon, entretené bo tambe un tiki, trese alegria i positivismo unda ku bo por ta. Pa asina nos bo mester a hinka tur, pero tur energia bon, e vibrashon bon aki ku nos ke kontagiá bo kuné tambe pa e djaluna aki. Pues laga nos bai mesora, nos ta bai mesora ora aki tòg? Nos ta bai mesora pa e informenan positivo aki ku nos ta bai habri tambe e mainta aki ku bo. Kompañá mi rat, nos ta bai den sala un rat. Yes. Laga nos bai mesora pa duna bo tambe algun di e informenan, e kosnan positivo ku semper nos ta sòru pa habri e mòru bon dia kuné ku bo tambe. Anto laga nos bai ku e promé pa awe. Pasobra dia shete di juni awor nos muchanan tambe di basketball femenino aki na Kòrsou ta bai tin un tremendo fundraising pasobra nan a rekouda fondo pa nan por bai Hulanda tambe pa asina partisipá tambe na un torneo internashonal di basketball. Anto nan ta bai tin un fundraising aya na Sala Niels Liberia. Esei ta shete di yüni awor, anto durante di e aktividat ta bai tin diferente aktividat, nan ta bai bende kos tambe, kuminda, pero nan ke invitá pueblo di Kòrsou tambe pa t'ei presente pa asina yuda nan yega na e fondonan nesesario. Loke ku nan ta bai hasi, nan ta yama e akinan tambe pa nan bai e e ronda final na Hulanda ku nan ta yama e tres pa tres championship. Anto loke ku nan ta bai tin e dia ei ta pa bo asina traha bo team di tres pa sinku hungadó. Anto e por ta di mix, hende muhé òf hende hòmber di aña di binti aña bai ariba. Anto e ta pa tur hende, pues pa kompanianan ku por partisipá na esaki, bo bario òf gewoon amigu i famianan por forma nan team. Dus bo no mester ta un basketball player, bo mester ta un profeshonal den basketball, pero tur hende por partisipá na esaki. Anto bo ta forma bo team, bo ta paga atrobe pa asina bo team por partisipá na esaki, atrobe kòrda. E sènnan ku rekoudá ta pa e hóbennan aki por partisipá na e torneo aya na Hulanda. Nan a yega partisipá kaba, nan a yega gana premionan tambe internashonal, pues nan ta hasiendo sigur un tremendo trabou pa loke ta e weganan di basketball femenino. Anto loke ku ta great durante di e dia aki tambe, nan ta bai tin un celebrity game, pues kaminda atrobe e selebridatnan tambe di Kòrsou ta bai partisipá, anto guess what, bo sa ku nan a pidi mi pa partisipá. Anto m'a duda un tiki, pasobra ok mi ta gym si, mi ta hasi ehersisio, pero hunga basket ta algu tiki diferente tòg no. Anto mi a pensa un ratu, pero bo sa mi di pa mi yuda, pa e duna mi sosten tambe di e forma ei na e hóbennan aki, mi tambe ta bai partisipá den un di e. Ya e parti ku nan ta bai tin e dia aki, kaminda nan ta bai tin e celebrity basketball game, mi ta bai partisipá den. Anto na mucha mi a yega di hunga basket, dus ta p'esei pa mi pero ya ta hopi tempu pasá, hopi bia ora bo yega kuarenta bai ariba bo mente ta kere ke por, pero ta ora ku bo bai bo e skarnirnan ta kuminsá krak òf kos ta pasa, pero mi ta kuminsá, mi a kuminsá prepará mi mes kaba. Pa asina mi tambe t'ei dia shete di juni. Dus bin sostené mi, boso a bin grita pa mi. Ya mi tambe tin mi team. di por ta cheerleaders di sosten pa asina tambe e bai bon e dia aki. Anto e evento ta kuminsá dus e ta dia shete di yüni awor, e ta kuminsá mitá di dies di mainta anto e ta kaba tres or. Pues bo por registrá riba e flyer tambe tin e QR code kaminda bo tambe por registrá i partisipá na esaki, forma bo team, anto asina abo tambe yuda e hóbennan tambe di e Women's Basketball Association of Curaçao. Anto tin un numero di telefòn tambe pa asina bo por haña mas informashon. Ey sali, sali bo sa bin sostené mi pasobra mi ta bai hasi un, komo ta bisa? Mi ta bai, mi ta bai score sigur. Mi por hasi hasta dunk mi ta kere. Slam dunk nan ta yam'é. Slam dunk nan ta yam'é toch Quincy? Quincy! Bo ta ei? Slam dunk nan ta yam'é toch ora bo bai bula yinka asina? Ok, esei ta mi por. Ablief? Dunk? Ok, dunk. Bo sa bin pa bo sa wak mi dunk e dia ei tambe, ok? Yes, nos ta continua cu mas informe positivo. Aha, esaki ta e grupo atrobe cu ta haciendo un tremendo trabou pa loke ta limpieza atrobe diferente areanan aki na Corsou nan a bin ta haci. Esei ta di un grupo cu ta Entre otro Kunuku Men ta forma parti di esaki. E bia aki, e fin di siman aki nan a hasi limpiesa na e area di Kaya Fraternan di Skerpènè. Pues e area di Skerpènè nan a limpia henter e kaya ei. Anto nan ta bisa esei aki ku e area ora nan a yega einan pa limpia, manera bo mes por mira riba e fotonan, tabata komo si fuera ta un Landfill tabata tin den e area aki. Nan a limpia sigur, nan ta papia kinan di bòternan bashí di serbes ku tabata tin sigur 96 kilo di bòter di serbes ku ta ongeveer kuarenta i 480 bòter ku nan a piki den e area. Blekinan di aluminium, nan a papia di sigur tres kilo di nan ku 225 pida. Bòternan di plèstik. 450 bòter di plèstik ku ta nuebe kilo, anto diferente otro nan ta bisa ku nan ròtsoy, otro porkerianan ku nan a bin haña den e área ei ku a bin konta yega te na 91 kilo. Pues un total nan ta papia kinan di 199 kilo di sushi ku a keda rekohé, ku nan a piki, ku nan a limpia durante un dia so ku tabata 31 di mei ku ta ayera. Den e área di Skerpenè aki. Wow! Inkreibel ku ketu bai hendenan ta tira sushi kantu di kaminda òf ta djis bai dump. Pasobra kinan bo ta mira ku tabata letterlijk ta bai ku nan sushi bai dump den e área ei. Mirando atrobe ku ta un área di hopi mondi, un mata. Hende ta kere ku ta, ya, nan ta go benta sushi einan. Anto nan a bai limpia esaki, anto manera a bisa kaba a papia ku nan di kasi doshen kilo di sushi ku a keda rekohé den e área. Anto hasiendo sigur un tremendo trabou. Abo tambe por hasi esaki den bo bario. Laga nos mantene Kòrsou limpi. Nos ta kansa kada bia di keda ripití ku. Nos hendenan ta keda susha den area aki na Kòrsou keda manda sushi. Mi misa kinan partido Manpin a bin ta papia hopi di esei. En bes di e blue wave nan ta papia di e sushi wave ku ketu bai tin. Nan ta tin un video tambe ku nan pasa den henter e area di kantu di e komo ta bisa e waya di refineria ei. Kon hende ta benta sushi? Anto e sushinan ei ta sushinan ku ta benta for e outo ku ta bin pega den e waya di refineria ei. Laga nos ban stòp, laga nos ban tene nos isla limpi. No solamente pa e bunita bista, pero tambe pa nos medio ambiente, ku esaki ta hopi importante. Asina tambe televidente nos a duna bo algun informe positivo riba e djaluna mainta aki. Momento pa nos bai pa un espasio komersial, anto nos ta bin bèk un djis pa asina duna bo tambe algun notisia. Y televidente, nos ta continua cu Amor Bon Dia, pa dialuna, awe nos ta na 1 di juni 2026. Nos kier yama un feliz mainta tambe na esnan cu ta sigui nos a traves di TCFM 93.3. Y nos kier bay mesora tambe pa corda un rato riba Renaissance Mall and Rifford, a place to be. E caminda cu bo mester ta pa tur bo compras na tiendanan atrobe cu tin aya na Renaissance Mall and Rifford, cu ta bende cos di calidad halto, trendy, anto yuda bo tambe asina pa resalta e beyesa, pa regalo y tambe loke nan tin ta entretenimento pa mucha. Mira cu nan tin game room tambe cu ta asina, asina great pa un y tur y tambe atrobe caminda nan bo bay sinta, dal un coi bebe, un drinks trankil, come, pasa mas dushi atrobe, rato ameno cu amigo y conocinan. Ta great lugar tambe pa bo dal un keiro, asina bo compra tambe bisa caba, pasobra tin tur cos pa tur edad, si ta paña, accesorio, bril, sapato, y tambe decoracion pa cas. Tur esaki nan bo ta haya den Renaissance Mall and Rifford. E dianan aki atrobe nan tambe ta full den gara di e Blue Wave. Anto nan tambe tin tambe nan Blue Wave area, caminda cu bo por bay area di Blue Wave tambe. Caminda abo, cu ta buscando un caminda pa bay wak e weganan di e Corsou aya na Mundial, bo por haci tambe aya na Renaissance Mall and Rifford, pasobra tambe tin un area special cu nan ta yama Ride the Blue Wave. Aki nan bo ta tuma nota tambe di e QR code cu bo por scan, asina abo por reserva tambe bo stoel den e Ride the Wave di Renaissance and Rifford. Bo ta paga un prijs, caminda bo ta bay haya credito, bo bisa cu bo ta haya cen tambe pa bo cumpra coi bebe, back den esey. Pues tin diferente prijsnan, bo tin un prijs normal y tambe bo tin un di VIP, cuatro bo ta haya tur e servicio extra aki, manera di berdad bo ta un very important person. Pues esey ta e dianan tambe cu ta menciona tambe cu nan cu bo tin Renaissance Mall and Rifford e Ride the Wave at the Wind Creek Arena. Pues e arena cu nan tambe tin special, pa asina bo por sinta trankil, mas ya dushi asina, wak tur e weganan cu tambe tin tambe di Corsou internacional tambe durante di e weganan di Copa Mundial. Esey ta Renaissance Mall and Rifford. Ta trece aki pa abo tambe, nos dushi televidentenan. Yes, nos ta continua awe tambe ta 1 di juni, di cual nos tur sa tambe cu 1 di juni oficialmente tambe nos ta habri, nos ta drenta tambe den e temporada tambe di orkan, pero mas aki rato nos ta tratando tambe pa di busca di drenta den contacto tambe cu nos di servicio meteorologico pa papia cu nos un rato tambe riba loke cu nos por spera pa e periodo venidero. Nos tur a scucha caba di El Niño, pero pa nos aki con nos ta para dianan of e lunanan tambe venidero. Un cos nos sa cu loke cu adverti caba di dje ta periodonan di bastante calor cu ta na caminda, di cual sigur nos tin cu tene cuenta cu esaki y tuma e medidanan necesario pa evita atrobe sigur problemanan cu nos salud durante e periodo aki tambe. Laga nos bay pa otro informacion. Esaki ta un update atrobe por bisa sigur relaciona cu JJIC, e instituto cu tin den area di Groot Kwartier, di cual algun siman pasa tabata den un luz bastante negativo, caminda e muchanan, pero no solamente muchanan, clientenan cu ta keda den instituto aki rebeldia contra loke cu ta pasando den, loke cu ta sinti, nan preocupacion cu nan tin, pero tambe trahadornan tambe cu a bay den accion y acudi tambe aya nan sindicato pa asina nan por haña yudansa den e situacion laboral cu nan ta trahando den tur dia di nobo. Diferente puntonan cu nan tabata ke sigur pa trece cambio na dje, di cual manera se bisa siman pasa m'a tuma contacto cu señor Wilson di ABVO, di cual el a duna di conoce cu basta cos a keda mescos, hopi cambio ainda no a keda haci den instituto aki, pero ta pendiente pa esey tambe tuma lugar. Pero, sin embargo, nos tin cu bisa si cu e minister di Husticia, cual tambe JIC ta cay bou di dje, a duna di conoce den fin di siman aki, di cual ta indica cu tin Ya, luz positivo, en todo caso, ku ta bria, bo por bisa tambe riba JJIC. Laga nos ban skuch'el. Loke ku en loke loke ku e minister a duna di konosé akinan ta ku tin un pa entrante siman aki, si mi no ta hera ta awe, mes e direktora, ta esaki ta papia di un señora atrobe, un hende muhé, ku ta bai forma parti un direktor nobo, un direktor nos ta bisa, si un direktor nobo ku ta bai tuma bo bisa kinan e maneho di JJIC, e lo bai kuminsá e siman aki, pues ta kla, nan a yega na un direktor nobo i e ta bai kuminsá e ora ei ta na kabes tambe di e instituto aki. Kisas despues ku e bai sinta awor aki, e ora ei tambe por bin ku manehonan nobo i asina tambe por trese kambionan serka sigur loke ta e situashon laboral di e trahadónan. Pues esei ta loke ku e minister a duna di konosé tambe den un video ku el a pone riba Facebook. Nos sa tambe ku den fin di siman aki e minister tabata presente den e programa di radio tambe Tribuna Popular di kual einan tambe El a duna e notisia aki ku pa e siman aki e direktor nobo ta bai kuminsá tambe na JIC. Pues nos ta keda pendiente sigur tambe pa wak kon esei ta bai kana. Anto atrobe kiko ta planesnan tur ku e direktor nobo ta aki tin. E no a bisa ta ken e ta, pues esei tambe nos ke sa ta ta interesá pa sa tambe ta ken presis e persona aki ta bai ta, pero si el a papia di direktora, kual na Kòrsou nos ta bisa direktor si, maske ta hende muhé òf hende hòmber, ta direktor. Pero el a papia di directora, pero den e cuadro ei ke men cu ta un persona di e sexo femenino. Pues nos ta pendiente pa sa na momento tambe cu anuncia oficialmente e nomber di e persona cu ta apunta pa bay traha como director aya na JJIC, di cual sigur Ta algu sigur sumamente importante i nesesario, krusial atrobe pa e instituto aki. Tambe loke ke minister a duna di konosé ta ku dos di e klientenan, esta hóbennan ku ta kedando den e instituto tambe a risibí un sertifikado tambe, entonces el a bai hasi, el a bai hasi entrega tambe di esaki tambe na dos di hóbennan ku a sigui un trayekto ku tabata tin. Di ya di educacion di enseñansa tambe den instituto nan a ricibi esaki enton esey tambe lo duna conoce pues tabata ta eigenlijk bisa sigur tabata tambe informe of noticianan positivo un luz positivo riba JJIC. Laga nos bay pa otro informacion esaki den un update pa loke ta domeinbeheer nos a den domeinbeheer tambe tabata tin un tiki un situacion atrobe ferfelu caminda Un grupo di suidadano a bai akshoná dilanti porta di Domeinbeheer. Akinan ku diferente preokupashon ku nan tin en kuanto atrobe di tereno, e situashon ku nan ta riba lista di espera, asta a bini dilanti diferente akusashonnan den kontra di trahadónan di Domeinbeheer etsetera. Anto den kuadro ei Domeinbeheer a bini ku un trayekto kaminda ta sintando na mesa Den diferente reunionnan bo por bisa, enkuentronan tambe ku entre otro plataforma Banda Riba. E plataforma Banda Riba tambe tin un ex, bo bisa ku ex parlamentario ku ta forma parti, señor Gerard, ku ta forma parti di esaki. Anto e ta esun ku bo bisa ku nan ta trèk henter e proyekto aki, bo bisa ku nan henter e akshon aki. pa e plata pa e bario trobe di banda riba. Anto tabata tin un encuentro, nan ta papia kinan di encuentronan structural cu tin entre Domeinbeheer y tambe e plataforma Banda Riba. Anto e siman cu a pasa, esta siman pasa, tabata tin e di dos encuentro cu ta atrobe manera mi a bisa e encuentro structural entre representantenan di plataforma Banda Riba y tambe e seccion, esta e parti atrobe di uitgifte cu tin aya na Domeinbeheer. Esaki como resultado palabrá pa loke ta e tratamento di e follow up di e casonan cu tin den proceso. Pues ta hopi atrobe bisa di e personanan cu tin casonan pendiente pa haña tereno of pa tereno pasa riba nan nomber, tur eseinan anto e ta follow up cu ta tumando lugar. Durante encuentronan aki a discuti mas o menos 25 caso, ta papia kinan di 25 caso, di peticionnan relaciona cu entre otro cambionan den contratonan existente, manera expansion di e periodo di erfpacht, tabata papia kinan tambe di splitsing, traspaso di tereno i tambe kasonan di okupashon ilegal. E kasonan ta den diferente fase di evaluashon tékniko i hurídiko i tambe atministrativo. Ademas, tambe a duna atenshon na kasonan ku tin mester di mas koordinashon entre instansia i empleadonan ku ta involukrá. Manera tambe kasonan ku ya ta sigui trayekto di konseho òf kontrol tékniko. Den e preparashon pa e siguiente enkuentro ku ta planiá dia nuebe di yüni, esta nuebe di yüni tin otro enkuentro, otro siman, e empleadonan involukrá lo duna informashon tokante progreso di e kasonan, anto tambe lo papia kinan di aktualisashon ku nan ta bai trata, entre otro akshonnan ku ya a keda a ehuktá. Tambe lo papia di eventual opstákulonan ku tin den e prosesonan, p'esei e ta tardando, i siguiente pasonan di planifikashon ku ta sperá. Pues ku e tipo di momentonan di deliberashon struktural aki ta sigui traha riba transparensia. Hopi interesante i importante tambe pa skucha ku tin tipo di enkuentronan aki pa evitá atrobe ku kosnan ta sali fin. Ma nos ta bisa ku esaki mester a tuma lugá basta tempu kaba, e situashon nos mester a eskalá di e forma ei, pero awor aki danki Dios tin apertura si, pasobra ta na mesa ta solushoná tur loke ta impasenan, esei ta e mihó manera pa bo solushon'el tambe. Anto awor aki atrobe esnan ku tin kualke problema aya na Domeinbeheer, Nan tin e oportunidat na sinta na mesa i haña transparensia i informashon. Esei ta importante pa bo splika un hende ta dikon su petishon ta tardando, ta dikon e traspaso no a tuma lugá ainda, kiko ta pasando, anto na unda e ta den e proseso tambe p'e keda kla ku e petishon ku e tin hinká aden. Esei ta hopi importante, anto esei ta loke ku awor aki Domeinbeheer a kuminsá kuné tambe. pa asina duna transparencia na comunidad di Corsou. De otro informacion aki nan nos bay un rato pa loke ta cuerpo policial. Nan saca un buskeda, anto ta trata akinan di un buskeda cu ya te andando caba, a persona a bisa cu ta un ripiticion. Anto laga nos pone mesora tambe e potret aki, e imagen tambe den pantaya pa bo por mira. Pasobra ta pidiendo buskeda di un homber perdi. E famia ta pidi búskeda di e hòmber Macardo Palmer, e ta nasé na Jamaica, e tin 21 aña di edat i ta biba na Montaña Bou. Último biaha ku nan a mir'é ta djabièrnè 11 di novèmber 2022. Anto nan a mir'é den un toko den e área di Cadushistraat ku un muts blanku na su kabes i pia bou. Anto for di einan ku ta aña 2022, mind you, ta for aña 2022, ya ta kuater aña ta bai hasi kaba, ku no a mira Macardo Palmer mas. Anto su deskripshon, e ta un meter 70 di altura, e tin un postura normal, su kabei ta kòrtiku pretu, su koló ta maron kla, Anto e tin un barba tambe kòrtiku. Tambe loke nan ta bisa kinan ku marka Macardo tin un sikatris parti ariba di su lep na banda robes. Anto polis ta pidi atrobe pa tur persona ku por duna kualke informashon atrobe por ta bo no sa unda e ta pero por ta bo tin kualke informashon relashoná ku ta regardá atrobe e Hòmber aki ku ta Macardo Palmer nasé na Jamaica di 21 aña pa bo tuma kontakto ku polis na e number di telefòn nuebe diesshete òf na e number anónimo unu sero ocho. Anto kinan bo por tuma nota esun ku ta wak via di televishon tambe bo por mira señor Macardo esei tambe ta un potrèt ku nan a pone di dje pero atrobe indikando ku ta for di 2022 E ta pèrdí aki na Kòrsou, anto awor aki kuerpo polisial a disidí di ripití e ripití tambe e búskeda di dje aki pa asina wak si por haña algu di informashon relashoná ku su pèrdida. Den otro informashon nos ta bai un ratu pa e kongreso ku a tuma lugá tambe di partido man. Durante e kongreso aki tabata tin atrobe un reunion. Na e kongreso ku a tuma lugá atrobe di e miembronan di e partido man. Anto di einan a bin a saka direktiva nobo di e partido i tambe loke ku a bini dilanti ta ku e partido ku tabata partido Man Pen ku a bai elekshon tambe aña pasá komo Man Pen. Awor aki nan a bira unu, e ta partido man. Na mi wak si nos tin e parti di atrobe di e rueda di prensa ku nan a tene despues tambe di e kongreso ku a tuma lugá dia 30 di mei último. Nos tin esaki, Kámara di Kòntròl? Nos tin e? Ok, laga nos ban tambe pa e parti di rueda di prensa kaminda tambe señor Kenneth Gijsbertha ta duna e informashon di e partido aki. Kontribushon, diálogo sano, rèspèt pa ku otro i ku na final nos tabata sumamente kontentu ku resultado di nos kongreso. Awe, hustamente riba dia 30 di mei, ku bo por bisa 57 aña pasá, tabata tin e lucha pa igualdat, un di e prinsipionan di nos partido man ku nos lo para p'e i nos lo muri p'e. Ke mende tabata un fecha tòg bunita ku awe nos por a selebrá nos kongreso i nos tin ku informá na komunidat atraves di medionan di komunikashon ku nos tin un direktiva nobo pa e próksimo 2 aña i e direktiva aki ta konsistí di Alvin Daal komo visepresidente, Yel Plet komo e sekretario general, Liduska Caroli Seintje komo nos tesorero, nos tin Vanessa Torrey, huntu kuné tambe nos tin Kenneth Martes, nos tin Judy Cristina, nos tin Yvette Gomez Wilson komo e komisarionan, nos tini tambe di mes nos lider polítiko, Giselle McWilliam ku kualitat ta kua ta forma parti di e direktiva i Suzy Camelia Römer tambe ku ta forma parti, pasobra nos ta bai den un periodo di transishon i sin lubidá naturalmente nos kabes di skol Diana Anasagasti Murray ku tambe ta parti di nos direktiva. Ta asina ku laga mi refreská pa tur hende kòrda ku tabata ta na lunanan di ougùstus, sèptèmber 2023 ku nos a kuminsá ku un proseso di aliansa entre partido man i partido pen, kual finalmente a redundá ku dia 15 di novèmber 2023 nos a firma un akuerdo ku otro, kual akuerdo nos a sigui desaroyá ku na final e ora ei, dia 21 di mart 2025, nos a kombiná lista i nos a bai elekshon, di kual pueblo a duna nos tambe dos asiento, kual dos asiento Giselle i Suzy ta okupá komo frakshon Man-PEN na un manera sublime. Esei mi tin no di bai den muchu detayes pasobra tantu nos kontrinkantenan komo otronan den nos komunidat den totalidat, nos miembronan mes, tantu di man komo pen, sa esei i ta por ratifiká esei di e trabounan ku nan a bin ta hasi. Pero for di inisio, ora nos a kuminsá ku e matrimonio i nos a bai huntu, tabata ta intenshon firme tambe pa esaki nos sigui desaroyá, pa un dado momento nos por ban krea mas stabilidat, pa nos por ban eliminá loke ta fragmentashon den polítika, pa nos por duna muestra tambe di union. Anto mi tin ku bisa i rekonosé ku e rèspèt e konfiansa ku e dos entidatnan aki polítiko pen i tambe di man a bin ta traha huntu despues ku nos a inisiá e proseso na 2023, awe ku hopi satisfakshon mi tin ku bisa ku nos a logra tambe i yega na un momento ku nos a bai un nos a yega na un akuerdo ku otro mihó bisa ku pa e próksimo elekshon nos ta bai e ora ei bou di un dak ku un nòmber i den e kaso aki komo man. Esei ta nifiká ku miembronan di pen ta integrá i ta bira miembro ful ku tur derecho tambe konforme nos regla ku nos statutonan di partido man, pero kaminda prinsipalmente tambe un di e prinsipionan di partido pen lo bai resaltá i lo kontribushon, diálogo sano, rèspèt pa ku otro i ku na final nos tabata sumamente kontentu ku resultado di nos kongreso. Awe, hustamente riba dia 30 di mei, ku bo por bisa 57 aña pasá, tabata tin e lucha pa igualdat, un di e prinsipionan di nos partido man ku nos lo para p'e i nos lo muri p'e. Ke meni tabata un fecha tòg bunita ku awe nos por a selebrá nos kongreso i nos tin ku informá na komunidat atraves di medionan di komunikashon ku nos tin un direktiva nobo pa e próksimo dos aña i e direktiva aki ta konsistí di Alvin Daal komo visepresidente i El Plet komo e sekretario general, Liduska Caroli Seincho komo nos tesorero, nos tin Vanessa Torrey, huntu kuné tambe nos tin Kenneth Martes, nos tin Judy Cristina, nos tin Yvette Gomez Wilson komo e komisarionan, nos tini tambe. Esei pues tambe televidente ta loke ka tuma lugar despues tambe di e congreso di partido man ku a tuma lugar djasabra ultimo. Anto bo mes por a scucha trobe nan a duna nombernan tambe di e persona ku ta forma parti di e directiva nobo y tambe a papia e ora ei di e akinan bo por bisa akinan e trahamentu huntu ku a bira unu awor. Nan tabata man pen, pero awor el a bira man. Anto bo ta mira e ora ei tambe tur dus e ora ei e miembronan di pen a bin forma parti di partido man, nan a bira un partido. Den otro informashon nos ta bai un ratu pa Rooi Santu, pasobra algun siman pasá atrobe nos a bai bèk un tiki den tempu atrobe i kaminda tabata tin un kandela na e sitio kaminda ta bende diferente bisa kinan produktonan kímiko tambe pa limpia pool etcetera ku a sende na kandela den henter e área aki tabata ta kousa bastante molèster sigur pa habitantenan ku ta biba den e área di Rooi Santu aki i loke ku nos tin di informashon aki ku ta e Ministerio di Salubridat, Medio Ambiente i Naturalesa dia 30 di mei último nan a start ku limpiesa di e tereno di Curgem. Esei ta kaminda ta situá, loke bo ta mira awor aki tambe den pantaya, ta Curgem na Rooi Santu. E trabounan di limpiesa lo dura te ku awe djaluna promé di yüni. Den estrecho koperashon ku Organisashon pa Maneho di Medio Ambiente i Naturalesa i tambe Inspekshon pa Medio Ambiente i Naturalesa, nan a huntu a evaluá e plan di limpiesa ku Curgem a entregá. Esaki a keda aprobá i e kompania lo kuminsá ku e trabounan djasabra 30 di mei. Un kompania spesialisá lo hasi e limpiesa aki atrobe ta mirando ku ta trata kinan di diferente produktonan kímiko ku a sende na kandela, a pone kisas tambe ki lugá a sende na kandela, mester hasi esaki di un manera responsabel henter e limpiesa aki pa evitá atrobe daño na salú di hende i tambe daño na nos medio ambiente. Pues 30 di mei último a start ku e limpiesa riba e tereno aki. E manera bisa caba ta trata di un compania cu ta specialisa den e trabounan aki. Durante di e limpiesa por tin molester di stof, esey nan ta alerta esnan cu ta biba den e area aki. Anto pa evita esaki mas tanto posibel e plan di limpiesa ta tuma den cuenta tambe con pa maneha riesgonan. Dus esei nos por ta trankil kuné loke nan ta bisa ki nan ku nan sa kon ta hasi e limpiesa aki, kon ta bai manehá tambe riesgonan pa salubridat públiko i tambe medio ambiente. No opstante ta pidi sí tur habitante en espesial esnan di serkania, dus esnan ku ta biba mas serka di e área aki, di e kompania pa na momento ku tur stòf nan ta mira ku tin hopi stòf den e área pa nan sera nan porta i tambe bentananan. Esei ta petishon ku ta keda hasi durante e dianan di limpiesa aki. Pues awe ta e último dia ku ta bezig ku limpiesa den área di Rooi Santu pa nos por tene kuenta ku esaki tambe. Laga nos bai mesora, nos ta kontinuá, nos ta pasa un rato awor aki pasobra asina ta a duna bo loke ta e notisianan lokal pa awe mainta. Nos ta bai un rato pa wak kiko e dos korantnan ta informá nos di dje tambe riba e djaluna mainta aki. I e korant Extra pa awe mainta, awe bint, awe promé di yüni 2026, nos wak e front page di Extra ku tambe ta para ketu riba e kongreso di a partido man i manera e ta bisa kinan tambe mi ta siter, Partido man i pen ta firma kombenio pa integrashon kompleto, loke mi a indiká kaba ku man pen a bai huntu i awor aki e ta partido man. Den otro informashon, ku algun adaptashon nos ta ok pa Mundial. Esaki ta informashon tokante di nos selekshon nashonal despues ku nan tabata tin un wega amistoso bo bisa nan aya na Scotland ku a tuma lugá djasabra último. Den otro informashon, esaki un informashon hudisial, el a pidi wes pa no dun'é kastigu haltu. Ta trata kinan di un atrakadó ku ta duna di konosé, ta bisa esaki. Anto e ta bisa kinan despues ku m'a pèrdè trabou, m'a kuminsá pensa maldat. Esei ta su deklarashon durante su kaso den korte. Extra tambe ta para ketu riba limpiesa di parti di e Ministerio di Salubridat aya na Rooi Santu. I otro informashon, Inter Willemstad pa promé bia kampion Promé Divishon FFK. Esei tabata sigur un euforia ayer anochi na momento ku nan a sali kampion. Esei ta kampion tambe di futbòl lokal. Laga nos bai pa e otro korant, nos Antilliaans Dagblad. I nos tuma nota un mesora tambe di e front page di Antilliaans Dagblad, e front page di Antilliaans Dagblad. Loke ku nan ta habri kuné ta presidente nobo di Banko Sentral Kòrsou i Sint Maarten. Esei ta loke ku nan ta duna di konosé. Loke nan ta bien kinan ku e voordracht hende ka keda postulá ta papia kinan di Ferens Lamp. Den otro informashon, e di shete edishon di Corporate Challenge tambe ka tuma lugá den e fin di siman tras di lomba. Si ta djasabra último tabatin e Corporate Challenge tambe aya na SDK, kaminda diferente atrobe ta e kompanianan ku a partisipá den diferente ehersisionan deportivo ku tabatin den Sentro Deportivo Kòrsou. Anto loke ta bisa kinan ku Deloitte ta esun ku a of no Banko Sentral a gana si e miembronan di Banko Sentral di Kòrsou i Sint Maarten ta esnan ku a gana tabata e ganadonan apsoluto di e Corporate Challenge. Akinan tambe pa asina promove atrobe moveshon bou di nos hendenan organisá tambe pa Rotary Club Curaçao. Tabata sigur un éksito rotundo. Ta hopi ta esnan ku tabata presente esta ku a partisipá, pero tambe hopi ta e gruponan tambe ku a bai asina sostené e Corporate Challenge aki un bes mas. Asina tambe nos a duna bo sigur loke ta e informenan di korant pa awe mainta. Laga nos bai un ratu pa e informenan internashonal. Yes, nos ta duna bo tambe informenan internashonal, kual nos ta habri kuné sigur ta elekshon presidensial aya na Colombia. I nos tin parti di e informashonnan aki tambe. Tabata sigur un resultado, e promé tanda, bo bisa ku nan ta bai tin un di dos tanda tambe. E promé resultado sigur bastante, komo ta bisa, kile kile, kasi sinkuenta sinkuenta. Bo por bisa aya pa e elekshon presidensial aya na Colombia. Laga nos ban skucha parti di e informe aki tambe. Con completa normalidad avanza a esta hora la jornada electoral en Colombia. Hay que decir que son más de 41 millones de habitantes habilitados para ejercer su derecho al voto y que en pocas horas conoceremos el panorama político de nuestro país, ya sea si tenemos un presidente en primera vuelta o si por lo contrario tendremos una segunda jornada electoral el próximo 21 de junio. Tenemos 13 candidatos a la presidencia, pero hay tres que han marcado la agenda de los medios de comunicación y por supuesto también todo lo que tiene que ver la atención de la ciudadanía de acuerdo a las últimas encuestas dadas a conocer. Estamos hablando de Iván Cepeda, candidato de izquierda, el candidato del gobierno actual, y también de dos candidatos que han marcado toda la agenda en torno a la derecha. Estamos hablando de Abelardo de la Espriella y Paloma Valencia. Estas tres personas ya ejercieron su derecho al voto desde horas de la mañana. Paloma Valencia e Iván Cepeda aquí en la capital del país, desde donde los saludo, y Abelardo de la Espriella desde la ciudad de Barranquilla. Se espera que a las 4 de la tarde cierren ya todas las urnas en el territorio nacional y que según, de acuerdo a los pronósticos de la Registraduría Nacional, sobre las 6 de la tarde se conozca ese balance de las votaciones. Hay que decir que tenemos más de 13 mil puestos de votación y que no se han presentado alteraciones al orden público. Este es el panorama hasta ahora, por supuesto. Estaremos muy atentos al rumbo político que tome Colombia desde Bogotá, la capital del país. Tatiana Sanabria para la Alianza Informativa Latinoamericana. Las votaciones aquí en Colombia, un panorama polarizado como lo han descrito algunos de los analistas políticos en el país. Los resultados que entregó la Registraduría Nacional aquí en Colombia arrojan 10.359.902 votos para el candidato de la extrema derecha, Abelardo de la Espriella, quien se ha autodenominado como un candidato outsider por no recibir los apoyos de los partidos tradicionales, a pesar de que algunos pues ya los habían anunciado, como el partido Cambio Radical. Después le siguió entonces los resultados del candidato del progresismo y del continuismo, del partido Pacto Histórico, Iván Cepeda, quien recibió 9.687.508 votos, y le siguió la sorpresa de estas elecciones, la candidata del uribismo, la candidata del Centro Democrático, Paloma Valencia, quien recibió 1.639.421 votos. Conocimos que la candidata Paloma Valencia pues ha anunciado que se adhiere a la campaña del candidato Abelardo de la Espriella, el candidato de la extrema derecha, y su fórmula vicepresidencial, la de Paloma Valencia, pues por ahora todavía está pensando esta posibilidad. Esos resultados los arroja la Registraduría Nacional del Estado Civil con el 99,99% de las mesas informadas. Hay votos nulos, 245.388 personas quienes anularon su voto, ya sea por errores al marcar el tarjetón electoral, y los votos válidos en total fueron 23.682.326 personas que salieron a ejercer su derecho al voto y que le sumaron, por supuesto, a estos resultados de los candidatos Abelardo de la Espriella e Iván Cepeda. Hay que decir que después de recibir los resultados, el candidato Abelardo de la Espriella pues estuvo en Barranquilla, donde tuvo un discurso para sus electores, aseguró pues que por la razón o por la violencia se hará respetar los resultados de las elecciones presidenciales, y por su parte el candidato del Pacto Histórico, Iván Cepeda, asegura que pues no acepta estos resultados y que esperará entonces el proceso de escrutinio por parte del Consejo Nacional Electoral, que será cuando pues verifiquen todos estos formularios en donde se registraron los votos de los colombianos y que coincidan las cifras también con las que tienen los testigos electorales que tenían cada uno de los candidatos a la presidencia de la República en cada una de las mesas de votación a lo largo del territorio nacional. El panorama está dividido y por supuesto nosotros seguiremos atentos porque el 21 de junio se celebrará la segunda vuelta presidencial en la que se enfrentarán entonces Abelardo de la Espriella e Iván Cepeda. Desde Bogotá, Alejandro Cortés informó para la Alianza Informativa Latinoamericana. Pues asina tambe ta Colombia, anto nos ta pendiente pa 21 di yüni awor, bai tin di dos ronda, mirando atrobe ku nan no a niun no a haña mas di 50% di votonan, pues mester bai un di dos ronda. Den otro informashon, nos ta bai un ratu na Myanmar, paso tabatin un eksploshon grandi ku a tuma lugá, ku a kousa mas di 50 morto. For miles. Now, a village in northeastern Myanmar is left picking up the pieces. แม่เอ๋ยแม่เอ๋ยมักแตกเลยมันเขาเหลียวหมูแล้วแม่เหินเขาก็เหลียวอ่ะแม่对呀，家一定要给聊嘞，妹，哎呦哥。 Dozens have already been killed, with the death toll expected to rise. Women and children are among the dead. Rescuers are continuing their efforts to find survivors. The Ta'ang National Liberation Army, or TLNA, which controls the area, say explosives used in mining and quarrying had gone off. The group signed a ceasefire with the Myanmar military last October following China-mediated talks, but relations remain tense. Many of the country's rebel groups rely on mining precious minerals as a source of funding for their campaigns. But accidents like this explosion are increasingly more common due to poor safety standards. And for families, the search for answers about how and why this happened has only just begun. Lou Brown, Al Jazeera. An explosion. Yes, i den fin di siman aki tambe tabatin Champions League ku a tuma lugá, kaminda esnan ku a sali gana bo bisa kinan di Champions League ta e ekipo di Paris Saint-Germain. Anto despues di e ganamentu aki aya na Paris, ku a tuma lugá aya na Paris, na Fransia, tabatin bastante bo bisa kinan violensia ku a tuma lugá. Anto den kuadro aki polis mester a detené mas di 100 persona. French authorities say police have questioned hundreds of people and detained over 450 others following violence that disrupted celebrations late Saturday of PSG's second Champions League title win. In Paris, fans marched along the avenues near the Arc de Triomphe, with some setting off flares and blaring car horn. Around 20,000 people had gathered on the Champs Elysees before police worked to contain the crowd. According to the French Interior Ministry, nearly 800 people had been arrested over the violence, with more than 450 currently in custody. Y asina tambe televidente y tambe oyente nos a duna bo loke ta e noticianan local y tambe internacional. Nos a pasa cu bo tambe riba loke ta corant. Yamando un bes mas danki tambe na nos hendenan di Antilliaans Dagblad cu ta suministra nos tambe nan corant di forma digital. Abo tambe por abona tambe riba Antilliaans Dagblad a traves di www.ad.com. Nos tin, nos tin un maraton tambe pasobra atrobe papiando di e situacion di clima, un dice cu nos ta bay papia tambe cu nos hendenan di Servicio Meteorologico, papiando atrobe di e cambionan di clima, nos drentando atrobe den e periodo di orkan y tambe periodo di hopi calor aki na Corsou. Pero no ta solamente aki na Corsou, pero tambe na Europa nan ta experienciando esaki. Den fin di siman tabatin un maraton, halve maraton papia kinan di dje aya na Groningen, kaminda nan ta duna di konosé ku ta hopi di personanan ku a bin sinti nan kurpa malu na debí atrobe na ekseso di kalor aki durante nan korementu aya den e maraton. Waar staan we en wat is hier precies gebeurd vanmiddag? Ja, we staan hier op het Zernike-terrein hier in Groningen en eh, vandaag was hier een marathon eh, gaande. En eh, de hulpdiensten zijn groots opgeschaald. Wat was de reden hiervan? Nou, er zijn toch er waren een behoorlijk aantal lopers hier voor deze marathon en er zijn een aantal die zijn bevangen door de hitte. En hoe gaan jullie dit hierop anticiperen? Nou, de hulpverlening is dus groot opgeschaald. We hebben grip 1 gegeven. Dat betekent dat meerdere disciplines hier ook samenwerken. En we hebben ook eh, behoefte, of we hadden behoefte aan meerdere ambulances hier. En die opschaling is eh, inmiddels gaande. En kun je mij vertellen, er worden veel ambulances ingezet. Ehm, is dat verspreid over de route? Hoe gaat dat? Ja, je moet je voorstellen, het is een behoorlijk grote route waar mensen langslopen uh, als je een halve marathon of een marathon gaat lopen. Nou, dat betreft een groot gebied hier rondom Groningen. Uh, dat betekent dat op verschillende plekken uh, ja, mensen toch bevangen zijn door de hitte. En is ook bekend hoeveel personen daar om gaat? Nee, het aantal personen uh, wat we nu weten, dat er zeven bevangen zijn door de hitte, die zijn onwel geworden. Daarvan zijn twee naar het ziekenhuis gegaan. En hoe is het met de bezetting bij de ziekenhuizen rondom Groningen? Hoe gaat dat? Ja, net als ik net zei, er zijn twee zijn naar het ziekenhuis gebracht. Dus die capaciteit kunnen de ziekenhuizen hier in Groningen nog aan. Oké, en de ambulancecapaciteit? De ambulancecapaciteit is opgeschaald. Er komt ondersteuning van omliggende provincies om meerdere ambu's eh, deze kant op te krijgen. Want het loopevenement is nog niet eh, afgelopen. En hoe gaat de komende tijd eh, de uren eruit zien? Het, uh, wat, er nu, uh, wat we nu weten is dat de halve marathon achter de rug is. Daar waren ook de meeste onwelwordingen. De marathon zelf die is nog gaande en uh, ja, die mensen komen nu langzamerhand binnen. En dat zal nog wel enige tijd duren. Maar kan het hey, echt niet hoor. Esei tambe ta konta akinan pa akinan tambe pa tene kuenta ku e situashon di tempu aki ku e kalor ku ta eksesivo anke durante e periodo na kaminda. Awe mes nos ta inisiá e periodo di kalor, periodo di orkan aki, anto pa nos tur ta alerta i tene kuenta ku esei i tuma e medidanan di prekoushon nesesario pa kuida bo salú i tambe di otronan, esnan mas vulnerabel tambe sigur. Laga nos bai duna un mesora tambe situashon di tempu aktual ei nos wak e temperatura aktual aki pa Kòrsou, Aruba i tambe Boneiru. Nos tin esei riba pantaya. Oh no, nos ta bai pa e pronóstiko di tempu. Nos ta bai pa e pronóstiko di tempu. Awe djaluna loke ku ta premirá un temperatura máksimo di 31 grado, e mínimo ta yega 27 grado. Awendia trobe di basta bientu, un bientu fuerte ku ta bini for di e área oost. Esei ta loke ku nos ta premirá. Olanan ta yega te ku dos meter di altura. Parsialmente nublá, bo por a mira, tuma nota sigur di un tiki yobida tambe na komienso di e dia di awe. Laga nos bai e ora ei mesora tambe pa Hulanda. Laga nos wak e situacion di Hulanda, e weer actual y temperatura actual pa awe djaluna aya na Hulanda. Akinan nos a tuma nota atrobe di un weer di bastante solo sigur na diferente areanan di Hulanda. E temperatura maximo ta yega 21 grado y minimo ta cambia masha ta 20 grado Celsius. Esey bo por wak den area di Leeuwarden y tambe Den Helder. Pues esey tambe nos a duna bo Hulanda. Y mesora, manera nos a indica for inicio tambe den e programa, ke nan di situacion cu nos ta drenta awe prome di juni, ta oficialmente tambe cu nos a drenta e periodo di orkan. Anto den cuadro ey nos ta haci contacto mesora cu Servicio Meteorologico Corsou. Nos ta bay combersa un rato cu e director di Servicio Meteorologico Corsou, Señor Albert Martes tambe. Señor Martes, moro bon dia. Bon dia, bon dia Jermon y danki pa e oportunidad pa trece algun informacion relaciona cu e temporada di orkan. Esey ta berdad. Masha danki. Nos ta aprecia tambe cu bo ta hunto cu nos awe mahinta. Y berdad, awe oficialmente nos ta marca e periodo di orkan. Si nos para ketu e periodo aki, kico e ta bay nifica e ora ey pa Corsou? Ta bon pa trece dilanti cu kita e condicionnan cu ta bay influencia e temporada di orkan. E prome parti ta cu e Ocean Atlantico, pero tambe nos laman den Caribe, ta mas calor cu normal. Anto esey ta algo bon pa formacion di sistemanan tropical, pero tambe cu asina nan por sigui crece bira orkan. Bien esey ta e prome paso. E di dos paso tambe nos mester tene cuenta cu no cu e fenomeno cu nos ta yama El Niño ta den Pacifico y esey ta formando birando un nos ta yam'e un super El Niño. Ora bo tin un El Niño den Pacifico esey ta stroba desaroyo di tur sistema tropical cerca nos aki den Caribe. Esei ta di dos faktornan ku hopi bia nos ta tene kuenta kuné i ta p'esei nos ta bisa e aña aki ora nos mira tur e estudionan ku a wòrdu hasi internashonal i ta pone ora ku e aktividat di temporada di orkan lo ta algu normal pa e aña aki. E kantidatnan di sistemanan ku nos ta haña normalmente Dor di e laman kayente lo no oumentá, lo ta normal. I esei ta un kos ku nos mester tene kuenta kuné. E temporada di orkan nos ta mira ku e temporada lo ta normal. Awor aki tambe nos a kuminsá for di aña pasá huntu ku GMN hasi investigashonnan ki ta impakto di kalor den e temporada di orkan. Pasobra e luna di ougùstùs I sèptèmber prinsipalmente lo bai bira mas kalor ku normal dor ku e Laman Karibe ta kalor. Esei ta pone ora ku nos lo bai haña sierto dianan lo ta lo tin temperaturanan ekstremo. Anto esei ta kaminda ora nos a traha hopi huntu kaba ku e parti di Ministerio di Salú. pero tambe Ministerio di Enseñansa pa trata eseki ora ta asina. Anto esei ta algo ku mi ta kere aña aki tambe nos lo mester tene kuenta ku e periodo di augustus i september lo por tin dianan ku lo bo haña ku ta mas kalor ku normal. E Servicio Meteorologico semper nos ta saca nos codiconan pa un forma asina, no? Correcto. Anto esey ta caminda e ora y ta pidi henter comunidad pa sigui esakinan a la pie de la letra, pero tambe tur e consehonan cu nos ta pone den dje y tambe esnan di Ministerio di Salud. Esey ta yuda e ori pa specialmente pa nos hende grandinan y nos muchanan nan por pasa e temporada di calor aki mas miyo. Pues esaki ta, si, esaki ta eigenlijk den augustus pas boso cuminsa sinti ele paso ainda tin hopi bientu. Si, si, corectamente. Si. Awor aki tin hopi bientu ainda pero esey den luna di augustus. pa sèptèmber ta e lunanan ku nos ta bay mira ku lo tin mas chèns pa nos por haña olanan di kalor. Ok. E ora ei ta atrobe manera bay indiká kaba tin diferente manera ku nan ta pidi hendenan pa asina tuma medidanan di prekoushon. Awor pa loke ta orkan, orkan mes nos no por spera, bo a bisa e ta normal. Kiko ke men normal eigenlijk? Normal ora bo wak e kantidatnan ku normalmente den nos nos ku e averahenan di 30 aña, eseinan ta normal e ora ei. Loke nan a nos a pone mes tambe den nos Boletin ku ta papia di e numbernan, e sifranan, einan bo ta mira e ora ku nan ta baha un tiki pero no masha, pero p'esei nos ta tene normal e aña aki. Dus esei ke men ku nos no mester tin muchu preokupashon ku sistemanan ku por kousa peliger pa nos den e periodo di orkan aki? Ah no no si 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 ta algo cu semper bay nos ta bisa cu semper mester tene cuenta cu esey por ehempel si bo wak aña pasa mes aña pasa no ta tin hopi actividad pero ta tin Melissa cu esey ta importante pa bo tene semper bay cune aunke no tin e cantidad den Caribe por ta menos pero si esun ey pasa banda di bo pais of riba bo pais, esei ta desastroso pa bo. Ta p'esei semper nos ta bisa e temporada di orkan ta bon pa bo wak e sifranan general, pero semper bo mester prepara. Anto kon nos mester prepara na Kòrsou? Por ehèmpel, ya kaba nos por a mira ku e bientu durunan ku ta tin e dianan aki a lanta Cierto camindanan daknan di cas. Anto esey no ta algo positivo den e sentido cu ki e biento aki mes ya caba cierto daknan ta lanta, p'esey ta pidi tur hende ora y for dje awor aki un biento di tormenta of un biento di orkan si ta mucho mas fuerte k'esun cu nan nos ta sinti e dianan aki. Ta p'esei ta importante ori pa tur hende ku su dak awor ki ta zona, subi dak bai drech'el e mas mihó, pasobra ora di tormenta tropikal òf un orkan, e dak aki lo bula bai. Anto esei ta e idea pakiko nos ta bin ku e preparashon for di promé di yüni, pa tur hende kuminsá prepará e ora ei pa nan bientu, loke ta sosodé ku bientu, ku e dak di kas, Roinan ku tin banda di bo kas, kon esei ta? Wak pa e awa no drenta bo kas, ke mende kuminsá hasi tuma medidanan pa abo mes protehá bo entradanan den bo kas. I tambe si bo ta biba kanti laman, sabi ku olanan grandi lo por bini te banda di bo kas si ta un orkan pasa serka di nos. Pensa den kosnan ku tur hende mester kuminsá prepará su mes awor aki i speshalmente huntu ku tim di kalamidat semper ta bisa traha un plan pa bo kas i tambe tin sèn efektivo na kas pasobra esei ta un di kosnan ku ta prinsipalmente bo no por usa durante di un pasashi di orkan òf despues Ta tuma algun dia promé ku e sistemanan bankario por funshoná atrobe. Wendy bo mester tin sèn kèsh tambe na kas. Esei ta, esei ta bèrdat. Señor Martes, esei ke men tambe ku nos por konfia aki komo pueblo di Kòrsou ku asina tin kualke sistema ku por kousa peliger pa nos, konfia ku e informashon ta yega serka nos tambe di parti Servisio Meteorológiko, korekto? Si, sigur ku si. Sigur ku si. Servisio Meteorológiko semper Ta e instansha ku ta duna tur informashon. Nos tin e kontaktonan internashonal ku ta risibí tambe informashon adishonal i esekinan nos ta pasa e ora pa medionan di prensa i tambe pa públiko general. Tur hende por haña nos sistemanan via diferente kanalnan. Por ehèmpel nos tin e nan ta yama nan e kanalnan di WhatsApp. E ta na tres idioma, e ta Hulandes, Papiamentu, Ingles. Dis bai riba nos pagina di web, einan bo ta haña tur tur eseinan, bo por inscribí. Nos tambe tin un weather app, ku e un app kaminda bo ta bah'é riba bo telefon. Anto esei tambe bo ta haña ora ei diariamente bo ta haña tur informashon, pero tambe bo ta haña e alertanan. I riba Facebook tambe nos ta hopi aktivo, manera tin algu nos ta pone. Pero loke sí mi ke tres dilanti tambe ta ku den e preparashon pa orkan kuminsá for dje awor aki i no warda un siman promé ora Servisio Meteorológiko kuminsá anunsiá ku por tin un posibilidat pa un sistema yega nos. Esei ta korekto. Señor Martes, masha masha danki, un felis siman i éksito ku e trabounan. No, masha danki na boso tambe i semper bai nos ta habrí pa tuma entrevista i duna boso, pero tambe duna pueblo general mas informashon ku por yuda nan. Masha masha danki pa esaki tambe. Tur kos bon. Ta un placer. I si tambe televidente asina nos a kombersá tambe ku direktor di Servisio Meteorológiko Kòrsou aki en kuanto promé di yüni awe ku nos a habri ofisialmente e periodo, e temporada di orkan. Laga nos bai mesora tambe televidente pa un espasio komersial anto nos ta kontinuá un djis ku mas pa bo den Mòru Bon Dia. Yes, nos ta uh, back den Moro Bon Dia televidente awe djaluna, awe djaluna prome di juni 2026. Contento ku ketu bai botei unto ku nos tambe. Awor aki nos ta bai mesora tambe den nos espacio ku entrevista aki den nos sala. Awe riba e djaluna mainta aki un djaluna bendiciona sigur pa abo tambe ku awor a join nos. Um, loke ku nos a papia di dje awe masha interesante tambe pasobra un dicha ku nos ta yegando tambe um, 2 di juli ku ta dia di bandera, a kaminda nos ta para ketu riba nos identidat, riba patriotismo, anto vooral awor aki ku nos ta den e blue wave, nos ta letterlijk den e blue wave awor aki. Ta ami no tin un paña blou ainda pasobra mi ta wardando Rashid trese un dje uniformnan pa mi di blue wave. Ta bisa mi ta otro bisti awe komo protesta. Te dia mi haña mi paña blou nechi pa mi bisti, pasobra mi tambe ta den e gara di blue wave sigur. Anto pa papiando atrobe di patriotismo, mi tambe ta patriotiko, anto klaro nos ke duna sosten, ta uní tambe denter e periodo aki. Anto ta el a kai manera net den un bon tera net awor aki no. Anto p'esei laga nos yama mesora tambe moro bon dia y bon bini serka nos. Danki pa acepta nos invitacion di tei awe mainta pa nos para ketu riba patriotismo. Nos tin Aisha Leer tambe, e ta antropologo aya na e Ministerio di Enseñansa, Ciencia, Cultura y Deporte. Moro bon dia, bon bini serka nos. Moro bon dia, moro bon dia Germone. Manera bo a indica, berdad, e temporada di Blue Wave of e hazaña ku nos selekshon nashonal a hasi a kai nèt den e temporada ku ta asina importante pa nos, kual ta nos temporada di bandera. Dus esei ke men ku ya kaba, komo ta bisa, e trabou no mester ta dje tantu ei di ban lanta e konsientisashon dje tantu, pasobra ya kaba tur hende ta sumamente patriótiko. Sí, bo sa, el a kai komo chèri riba e bolo, pasobra nos tin hopi aña ta hiba un maneho ku ta enfoká riba esei pa hasi un Yu Kòrsou, e Yu Kòrsou mas patriótiko, dor di diferente inisiativa, dor di proyektonan den skol, no solamente Dia di Bandera, pero henter aña. Ku tur e proyektonan ku nos ta hasi, nos siman di kultura, nos siman di kai òrgel, tur esakinan ta parti di nos herensia, anto mas amor p'esei tambe ta konektá na e patriotismo. Ke men hopi aña nos tin ta invitá e pueblo, ey, ta patriótiko, dia di bandera, hisa bo bandera, hasi todo lo posibel pa bo mustra ku bo ta stima Kòrsou, anto mas importante, stima Kòrsou di bèrdat tambe den bo aktuashon. Pero awor ku Blue Wave a bini, nos a klasifiká komo e pais mas chikí den mundu, den historia di mundial ku a klasifiká pa mundial, anto e pueblo a biba ku e kos ei Inmensamente. Nos a mira na palunan di bandera, organisashonnan, skolnan, tur hende a bisti na blou. Ke men p'esei mi ta bisa e tabata un chèri riba e bolo pa nos ministerio, pasobra nos sektor ta sektor di kultura i deporte, kaminda nos ta konektá e dos disiplinanan aki. Ke men pa nos tabata un un ya un ekspreshon mas grandi di patriotismo no por tabata tin ku loke Blue Wave a hasi pa Kòrsou. Awor, ora bo, ora bo pensa, mira esaki, bo ta pensa ku ta atrabes di logro. ta hasi nos mas patriótiko? Mi ta kere e logro ta yuda den esei. Mi ta kere e e logro komo algu ya impreshonante esei ta yuda enfatisá riba e e aspektonan patriótiko Pero nos mester kòrda, patriotismo nos ta bibel e tur dia, den e manera ku nos ta aktua, den e manera ku nos ta stima nos pais. Por ehèmpel, un di e aspektonan hopi importante ku nos ta mira ora nos ta kore nos outo ta hopi shushi. Un hende ku ta stima su pais ta tira shushi abou, e ta tene su pais tòg limpi. Ta e manera ku bo ta bo ta defendé bo pais, bo ta papia tur tokante di bo pais. Keme no ta solamente bisti e símbolonan ku ta identifiká bo pais, Esei ta bo bandera, bisti bo kolónan di bandera, pero pa nos patriotismo ta un kos ku bo ta biba for di ora ku bo lanta mainta e manera ku bo ta presentá bo mes eifonan ku e otro yunan di Kòrsou. Esei tambe ta indiká kon patriótiko bo ta, kon bo ta saka e kara di Kòrsou ei na Kòrsou i tambe ora ku bo sali pafó di Kòrsou. Anto si bo wak bèk bo ta mira ku a bin hopi kambio na esaki, sí. Dus e ta dunando su fruta loke ku boso a bin ta haci. Pasobra antes no tabata asina No, bo sa mi ta mira vooral gruponan, sierto gruponan spesífiko a identifiká inmensamente ku Kòrsou despues di loke bo ta yama e blue wave effect. Pasobra nos tin e idea di pensa ku ta un bepaldo tipo di persona so ta yu Kòrsou. Un bepaldo tipo di koló so ta yu Kòrsou. Un bepaldo tipo di hende den un bepaldo tipo di segmento so ta yu Kòrsou. Pero Kòrsou ta nos tur. For di ora ku bo ta kontribuí na e pais aki tantu ekonómikamente den tur loke bo ta hasi, bo tambe ta yu di Kòrsou. Anto den e temporada di mundial den tur e weganan pa klasifiká nos a mira hendenan Di tur koló, hendenan ku asta tin be no ta ni papia papiamentu, pero nan a identifiká asina inmenso ku e ku Kòrsou. Anto riba social media tambe bo ta mira kon nan ta defendé Kòrsou ora ku e atakenan bini for di afó. No ta den nos den nos den manera tradishonal di pensa, no esei no ta yu di Kòrsou, pero esei ta e kos ku mi ta kere ku Blue Wave a hasi komo Un unifikashon di Kòrsou kaminda nos tur por a sinti nos identifiká kuné. Asta e hungadó, hopi di nan no a nase na Kòrsou, pero nan ta biba e e e Kòrsou ei, e patriotismo asina grandi den nan kurason, komo ta bisa, ey bo sa kiko, esaki no ta yu di Kòrsou. Bon por. Esei ta bèrdat. Awor, kiko bo ta pensa ku nos tin ku hasi pa mantené, pasobra pa e no ta solamente un blue wave, anto despues e wave a pasa, pasobra ya no tin hopi bientu mas, anto no tin hopi ola mas. Bo sa, esei mi ta mira un kerntaak di gobièrnu komo nos maneho, esei ta un di e pilanan di nos maneho ta krea un yu Kòrsou ku ta patriótiko. Anto dor di henter nos agenda kultural, dor di henter aña, nos mester keda bin ku inisiativanan kaminda E yu Kòrsou por siña un tiki mas tokante kiko ta Kòrsou, pasobra ora ku mi siña kiko, ora ku mi sa ta kiko ta, mi ta stim'é mas tantu, anto mi ta karg'ele ku mas honor. Dus mi ta mira esei tambe komo un kerntaak di gobièrnu, pero pueblo di Kòrsou eifó tambe tin ku karga e responsabilidat, mayornan ku yunan, pero tambe den organisashonnan, shonnan, laga nos ban karga ku Kòrsou riba e fechanan konmemorativo Hisa bo bandera. Si bo sa ku dia di bandera ta bin, pega bo banderanan na outo, kore kuné. Si bo sa ku bo sa ku tin un momentu spesial ta bini, pasa e tradishonnan ei di grandi na chikí, anto e ora nos sa ku e e amor, e patriotismo ta keda biba pa generashon pa generashon. Anto ki bo por bisa nos ku bosan a Cambia den e sistema na scol pa haci e mucha mas patriotico. Bo sa, actualmente nos ta nos ta pone hopi énfasis riba educacion cultural. Educacion cultural a bira pa e aña aki, anto e punto di lansa no e aña aki, pa hopi aña mas nos ke bai mantene esei. Manera por ehempel, awor aki tur conmemoracion cu nos haci e mester tin un aspecto edukashonal. Kiko esei ta nifiká? Nan mi bin ku un ehèmpel konkreto. Manera por ehèmpel, pa e konmemorashon di binti di aprel, kaminda nos ta kòrda e matansa di e chinesnan, nos a bini, nos a hasi e konmemorashon ei na skol. Nos a sòru di traha ku un edukadó manera Max Elstak, kaminda nos a bai skol, nos a eduká mas ku ochenta mucha. profundamente, esta mas di loke nan ta supos di haña kaba den nan materia di mens en maatschappij òf hende i komunidat, nos a eduká nan mas profundo riba e tópiko aki. E proyekto aki nos ke bai ekstendé. Ora ku bo konosé bo historia, bo konosé bo kultura, anto e ora ei e ta duna bo amor p'e, anto bo ta mas patriótiko. Ke men, komo ministerio tur aña di nobo nos ta purba, nos ta keda enfoká riba e aspekto di edukashon pa nos muchanan konosé nos instrumentnan. Tur e aspektonan aki ta keda bini dilanti. Awor aki nos tin un proyekto masha interesante ku e yama Mi Talento pa Mi Pais. Kaminda hóbennan a sigui un trayekto di oudishon kaminda nan ta bai siña òf reforsá e talento di kanto huntu ku e entrenadó Tamara Nivelak, esei ta e koordinadó di e proyekto. Pero no ta solamente kanta, pero kiko e kanto ei ta hasi pa bo pais? Ke men pa un motibu òf un un nifikashon ku ta mas grandi, mas grandi ku bo mes, pa bo pa bo nashon. Dus esei nos ta hasi tur aña di nobo, keda bin ku inisiativa, keda bin ku proyektonan kaminda nos ta insentivá, pero e meta mas grandi ta ku nos por yega na un plan nashonal, kaminda nos sa ku kada un di e muchanan na Kòrsou ta haña konosementu aki, anto esei tambe nos a kuminsá dal stap den dje. Dos luna pasá nos tabata tin un trayekto di formashon pa dosentenan, kaminda nos a forma mas o ménos 30 dosente komo un programa piloto riba aspektonan básiko di kultura. Ki inmenso e alegria di e dosentenan ora ku nan tabata sinta, ey ami no tabata sa e kos ei, ami tabata sa ku ta tal i tal ta asina a yega na por ehèmpel na nos bandera. Anta konkurso e kos tabata ta, mi no tabata sa. Òf ami no tabata sa ku esei ta parti di nos tradishon. Semper mi a mira mi wela ku mi grandinan ta hasi tal i tal kos, mi no tabata sa. Dus e 30 dosentenan aki ta bai den skol, awor aki nos ta bai e siguiente trayekto kaminda nos ta ban hasi e grupo mas grandi. Asina tiki tiki den aproximadamente sinku aña nos por bisa mayoria docente na Kòrsou tin un konosementu básiko di kultura ku nan por implementá den nan lèsnan. Pasobra no ta kultura apart pero ta kultura ku ta agregá den bo materia di aardrijkskunde, den bo den bo materia di matemátika. Kon nos por hasi tur esakinan kulturalmente? Ke men esei nos ta hasi, nos ta nos sa ku e trabou ta hopi grandi, Nos ta sinti e nesesidat tambe. Eifonan pueblo ta bisa nos kada be, ay no, mi ñetu no sa nada. Abo tambe komo wela, abo tambe komo mama tin e responsabilidat pa bo traspasá e tradishonnan ei na e siguiente generashon. Esei ta bèrdat, sigur sigur. Ami ami tin un tiki preokupashon i kisas ta reto di nos tur nashonalmente. Mirando atrobe nos ta un pais chikitu, awor aki nos tin mester di Hendenan pa bin di afó, pa bin traha. Anto esakinan tambe atrobe por bira retonan pa nos kultura. Pasobra atrobe kada hende ku bin di afó por trese kambio na bo sistema di bo kultura kon e situashon ta bay ta. Por ehèmpel si nos wak nos pais bisiña, ruman Boneiru, ku bo ta einan, ku bo ta mira he e. E boneriano mes ta bisa bo, mene, no, ya, tin cierto caminda cu mi por papia mi idioma mes mas. E clash a bira grandi. Sí, e clash a bira grandi. Nan a bira minoria den nan mes pais, e boneriano. Exacto. Anto, ora bo ta cuminsa pensa, e, e, nan ta perdiendo nan identidad. Nan mes ta sinti cu nan ta perdiendo nan identidad. Sí. Pa nos no yega einan, ki nos tin cu haci? Wak, nos mester di un implementacion di nos cultura cu ta fuerte. Esey ta nifica ku e maneho ku nos tin di gobièrnu mester ser identifiká den tur aspekto di nos pais. Ainda nos no ta einan. Ke men nos tambe por bira un Boneiru si nos sigui den e rumbo aki. Dus p'esei mi ta kere ku nos implementashon mester bai ekstendé na mas parti di nos komunidat, keda enfoká riba e hóbennan. Anto si bo tin un kultura ku ta fuerte, hóbennan ku ta karga ku bo kultura, tur aspekto di bo komunidat ku ta karga ku bo kultura, anto ora bo por ya deal ku un influx asina grandi den un tempu asina kòrtiku, anto ku nan ta ku ta keda komprondé ku esaki ta Kòrsou, esaki ta e norma, esaki ta e balornan ku nos ta para p'e, esaki ta nos. Ke men kada persona ku bini aki na nan mester tambe adaptá na loke ta di nos. Esei ta bèrdat, anto nos tin ku purba di reenforsá esei, mustra ku e ta nesesario. Bo tin mag e bin. Pero bo tin ku respetá si ku ta loke ku bo a bin haña, anto esei ta importante. Nos mester para tras di dje si, no? Klaro, anto un di e aspektonan hopi importante ta idioma, ku mi ta keda enfatisá riba dje tur bia. Wak, tin hende ku ta biba hopi aña na Kòrsou, binti aña, trinta aña, nan no ta papia e idioma. Ni un palabra. Dikon? Ni un palabra, si. Ni un palabra di e idioma. Idioma ta un di e ekspreshonnan mas grandi, mas bunita di kultura, ke men ta hopi importante komo parti di integrashon, nos sòru òf e e hende ku ta bini di afor tambe siña e idioma ku ta di nos, bo ta ninga di papia perfektamente, pero sí mester papia papiamentu. Korekto, mester por komuniká, anto e mester bira por ta algu un parti di eksigensia. Un exigencia pa bo haña bo tal permit pa bo traha, por ehempel. Ta kos ku nos mester traha riba dje. Ta kos ku nos mester traha riba dje. Dus mi ta kere e ta hopi importante, ta un aspekto ku nos mester keda enfoká riba dje, keda enfatisá riba dje, pasobra e ta hopi importante, ke men ta un huiswerk pa gobièrnu esei. Esei ta bèrdat. Anto bo ta papiando awor aki tambe di di bo santa bai skolnan. Tin otro kos tambe, pasobra atrobe mirando atrobe nos tin hopi hende djafó ta bin, hopi invershonista djafó ku ta bini na Kòrsou ku nan famia, anto atrobe Kòrsou ta asina inviting, manera ta bisa asina, welcoming, pasobra nan ta adaptá na nos, ta bisa nan ta bin hopi bia tambe, kòrda, pasobra nos Nos por papia diferente idioma, ora nan yega nan por bai e supermerkado ku tin e kosnan ku ta pas ku nan, ku ta nan tipo di kos, nan por bai den nan bario kaminda nan ta haña nan mes hendenan. Dus no tin masha trabou di adaptashon pasobra es tin asta skol adaptá pa nos, na nos sistema ku nos a bin kuné fecha afó. Na e skol ei no tin nada di kultura ta pasa pasobra Mi mester bisa ami mes a manda mi yu na un dje skolnan ku danki Dios na kas ami si ta siña mi yu di Kòrsou, pero na e skol ei ku ya bo por papia papiamentu, nan no ta selebrá karnaval, nan no ta selebrá dia bandera, e mucha no sa ki dia ta dia bandera mes. Anto ta mucha tambe ku tin ku biba ku ta biba akinan ku ta futuro, pero dikon nos no ta bisa nan tambe ku bo tin ku hasi algu Di Kòrsou sí. Un integrashon. Sí, dus esei ta, esei ta un, esei ta un aspekto ku mi ta kere ta hopi importante ku nos mester bai enfoká riba dje, ku no matter ki tipo di skol e ta, si ta skol privá, semper ofresé un pakete òf algu kultural kaminda e muchanan ku ta biba na Kòrsou, pasobra na final di dia bo por sigui kualke kuríkulo ku ta hulandes, ku ta ingles, Pero na Kòrsou bo ta, ku nan tambe ta haña un aspekto di e formashon aki. Dus esei, manera mi a bisa, mi ta kere esei ta un huiswerk ku nos mester pone hopi ariba riba e lista, kaminda nos ta sigurá ku tur mucha na Kòrsou, tur hóben na Kòrsou a haña un formashon básiko di loke ta nos Kiko ta nos kultura pa e por tambe sigui ku esei den su bida? Sí, e ta hopi importante pasobra bo sa ku ta di mes dor ku nan ta chikitu, nan ta yòn, anto bo no ta haña esei, anto ta komo si fuera un sintimentu, anto loke ku ami ta mira serka e yu di mi mes ku paki mi mester sa e kos ei? E kos ei ta laf, e kos ei ta kèns, ami gusta e kos ei. Anto kultura no nesesariamente mester ta laf, mane awor aki Bo tin un fenomeno masha interesante den nos festival di Kantadó Mayó. Ta hóbennan ta karga ku e evento aki ku ta un di e ekspreshonnan grandi kultural di Kòrsou. Pasobra bo ta haña einanan kultura a konektá ku inovashon. Hopi be ora ku nos ta pensa tokante di kultura nos ta pensa riba aspektonan Folklóriko. Folklóriko ta e kosnan ku ta keda sèk, nan no ta kambia. Dus bo shimis, kon ta bisa, saya ku djèki, bo kos dushinan di ántes, pero kultura ta dinámiko. Anto si nos mira kultura den su dinamismo, e ta konektá ku e hóbennan ei tambe. P'esei mi ta keda bisa, laga nos ban enfoká riba un aspekto dinámiko di kultura, esei den nos Maneho tambe, el folklor ta importante, pasobra e ta duna bo fundeshi, e ta duna bo un di e pilarnan di bo kultura, pero no ta folklor so ta kultura. Anto ora ku nos ban enfoká riba e aspekto dinámiko nos ta haña bo yu tambe, pasobra e ta bisa, ey, e koe ta leuk, ta koe la bòltu e chapi boka abou batié asina, ta kiko esei? Un inovashon e ta. Ke men Anto tur e inovashonnan aki ta sòru ku nos kultura ta keda fuerte, anto e muchanan ta keda biba kuné. Sí, loke bo a bisa ta hopi importante. Dus kultura bèrdat no ta un kos ku ta. E ta keda, e ta, e ta, e ta cambia. Con ta bisa? E ta con. E ta dinámico. Sí, exactamente. E ta cambia, e ta forma. Anto mas tanto hende bib'é, haci uso di dje, e ta keda cambia. Cultura ta tur loke nos ta haci pa mantené nos mes bibu. Ke men nos tambe tin nos mes cultura den bo organisashon aki. Exactamente, korekto. Pero hopi be na Kòrsou nos pensa kultura. Sí. No, ta ko'i aña diesnuebe misa kiko. Anto bo tin e hendenan, e personanan ku tin hopi aña ta praktiká un bepaalde tradishon, nan ta bisa bo no, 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 ta asina ki e kos mester ta, ta asina. Anto esei ta sòru ku op gegeven moment e hoben no ke, no ta asept'é. No ke tin nada ke ber ke kos ei mas. No, hopi hopi interesante. Loke ku tambe mi ta haña ta interesante ta ku por ehèmpel un un opleiding di esei, no? Eksakto, eksakto. Bo sa hopi aña mi a papia ku dòkter Rosemary Allen, pasobra ami ta di train komo kulturele antropoloog, pero pa e Kulturista, pasobra nos tin hopi kulturista, hopi pashoná na Kòrsou, pero nan tur ta kana riba un nivel di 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 hòbi, ke mente un kos ku mi a gusta, mi a enfoká den dje, mi no ta bai keda verdiep den dje òf mi ta hasiel komo un kos ku mi ta hasi den banda. Ki formashon nos ta duna e personanan ku ta stima kultura na Kòrsou? Anto den kombersashon ku Rosemary Ellen nos a bin ku un proposishon pa nos por yega na un opleiding, na un un método kaminda nos ta ban train e kulturistanan ei. Esei ta un di e proyektonan inisial ku nos ke proponé na e Instituto Nashonal di Kultura. Manera bo sa nos ta den e proseso pa formalisá e Instituto Nashonal di Kultura ku ta a tuma e òf ku ta a tuma e ròl ta tuma e ròl di Kas di Kultura, pasobra despues di Kas di Kultura a kai afó, ministerio, esta nos a bin ta manteniendo diferente di e konmemorashonnan, aktividatnan bibu, pero nos ta komprondé tambe ku mester di un instituto, un fundashon ku ta bai hasi esakinan. Anto esei ta un di e metanan prinsipal ku nos ta pone den e den e promé kosnan ku Instituto di Kultura mester hasi, ban trese un plan pa nos por formalisá, pa nos por eduká e pueblo ku ke bisa, ei ami ke biba di kultura. Hopi bia kultura ta kos leuk, no, bo por biba di dje. Si bo bisa bo mayornan, ei bo sa kiko mi ke bira un tokadó di whatever instrument, ai no, kos leuk, no, bo por biba òf Kon nos por sòru pa tòg e personanan aki por biba for di nan nan talento ku nan tin? Entonces esei mi ta kere ta e meta final pa e Instituto di Kultura. Ok, anto kuantu tempu nos por spera esaki ta formalisá e ora ei? Wak, nos a bisa pa fin di aña nos ke finalisá e proseso, esta pa binti 27 e instituto mester ta completamente formalisa. Esey ta e meta cu nos a pone pa e aña aki. Sowieso nos tabata tin diferente contratiempo na caminda, procesonan cu nos a bisa tabata facil, no a no a logra e e momento ey. Pero awor aki nos ta den e proceso pa werf e statutaire directeur hunto cu Deloitte nos ta cana e proceso ey. Anto nos ta Hopi mas serka ku nos ta leu. Ke men nos ta ègt hopi kontentu ku e desaroyo ei ke men Kòrsou pronto lo ta bai tin su Instituto Nashonal di Kultura. Wow, tremendo. Aisha, masha danki di tabata tei serka nos. A tur kos bon. Vooral atrobe p'e parti di konsientisashon, duna informashon. Anto un tin mihó kaminda pa kuminsá serka nos hóbennan, pues boso a ta hasiendo tremendo trabou den esei. Spera boso a yega e skol privá nan. Masha masha danki Shermon, danki pa por tei un bia mas pa papia un tiki mas tokante kiko ta nos pashon. Anto nos ta konsiderá Mòru Bon Dia Tele Kòrsou komo un partner den e proseso di konsientisashon ei. Klaro, klaro, sigur sigur, danki. Yes, televidente, asina nos a conversa tambe cu señora Aisha Leer tambe di OECS riba e parti di identidad di nos cultura y tambe parti patriotismo. Laga nos tur ta patriotico, ok? Laga nos bai p'e break comercial, nos ta continua un disco mas den Moro Bor Dia. Ya, televidente, nos a continua den Moro Bon Dia. Un alegria, anto harimento tambe ta importante riba mente. Of no, Jessica? Jessica si se nos atrobe. Jessica, papia di harimento, auto hende harimento. Jessica. Si, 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 si. Nos ta kontentu. Si, bon siman. Bon siman, Sharmon, pa bo, tur bo televidentenan. Nos ta kontentu ku nos ta aki. Aisha kaba ku e promé parti di patriotismo pa hinka nos den e ambiente, enton nos ta kontinuá. Esei ta berdad. Jessica, nada mas ku komedia ke esei, no? Bo sa. Ta ta gusta bo di bida mucha, no? Si, hopi hende ta, hopi, e ultimo dianan gewoon hopi hende ta ta puntra bo esei, anto nos ta wak, nos ta tin un par di kos ta kushi si den wea. Si, si? Mi kolega Dudi, nos ayera nos ta tin un un ta tin un homenahe pa Roland Damon. Ah, ok. Anto hopi hende ta aserka bo, si, bo esnan por baha, dus Tin algun kos ta kushi den wea ei anto nos ta wak ku nos por hasi un comeback. Mi ta ansioso p'esei Rashid, kòrda pa nos haña el esaki, un comeback di Pachi Damon ku Dudi ku Jessica. Si e? Nos ta hasi nos bèst, nos ta hasi nos bèst. Algu ku tin di aber ku di e bandera tambe, nos por hasi un kos great òf no? Ai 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 no, esei lo ta bai algu ku nos tur ta spera bèrdat riba dje, ma bo hari bo barriga yen. Mi yu ta mihó risibí style así de Sí, mi ta kere esei ta e vibe ku hopi hende ta mira, hopi hóbennan, pasobra en bèrdat tin hóbennan ku e tempu ei no tabata konosé nos, pero awor aki ku e pòp-òpnan ku ta sali di mi yu ta mihó risibí, anto nan ta identifiká bo ku mi bai un kaminda, nan ta bin bisa mi e skalchi, e e awor ke nan ta bisa bo e centerpiece, mi tin mag di bai kuné, anto mi ta keda wak, esei un lus ta sende ku ta. Ta e, ta e, e propaganda. Dus nos ta wak, nos ta wak e dushi tempu ei, si tur loke ku bo por hasi hende felis, pa nos ta importante. Pa mi foral ta importante, anto si bo ta haña e gritunan, e, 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 e petishonnan, nos ta wak e topikonan, ayera nos a papia den un grupo chikitu, huntu ku Papchi Souli tambe, anto nos ta bai mira en bèrdat Kiko nos por trese pa alegrá alegrá kurason di un di tur, foral espesialmente nos yunan di Kòrsou? Leuk, leuk, sigur, sigur. No, masha, masha great mes. Pero Jessica ta ei serka nos tambe representando OECS, e ministerio aki, mirando ku nos a papia atrobe di nos identidat, nos patriotismo. Algu ku ta identifiká nos tambe, klaro, ta nos bandera. Anto dia dos di yüli awor ta dia di bandera, kaminda nos ta bai selebrá esaki atrobe ta en grande. Awor ke nos ta den Blue Wave, manera mi a bisa kaba tur kos a kai manera nèt bon asina ei. Pero e parti di bandera, prinsipalmente awor aki ku nos ta den Blue Wave, e gara di Blue Wave, hopi di nos ta usando e bandera. Pero nos ta usando esaki di forma korekto? Pasobra e uso di bandera tin su reglanan mará na dje. Anto esei nos a kombersá un rato ku Jessica riba dje. Si Jessica konta nos di e reglanan aki, pasobra ta hopi bandera, nan ta bisti e bandera, mara e bandera, kolog'é, peg'é, tur manera. Weekend mi ta mi ta kontentu en bèrdat di a mira nos bandera diferente kaminda, bo ta mira outonan a kuminsá kuné, pero ei mes tambe mi ta tin un par di doló di e e forma di e trato ku nos bandera ta haña. Di parti di Ministerio di OWCS, en bèrdat nos tin e proyekto di karg'é ku rèspèt. Dikon nos ta bisa karg'é ku rèspèt? Di tur manera nos bandera en bèrdat manera nos a bisa m'a bini kuné, m'a bini ku un di nan akinan, anto bo mira mi tin su plèstik pasobra ora mi sak'é us'é mi ta dobl'é bèk hink'é aden. Anto ta un forma di ta inisiá kaba ku e forma di rèspèt. Pasobra e sel a bini den un plèstik, bo no por his'é bent'é unda ku ta. Na bo kas bo mester tin un lugá spesial kaminda bo sa ta aki mi bandera ta wardá. Un ta ku ta yega dia di bandera ata bo ta bòltu den kashi di paña, ata bo ta buska aki banda den lachi, den kashi kushina ta wak unda e bandera ta. E bandera mester tin un lugá Kaminda bo ta ward'é ku rèspèt, den un saku di plèstik òf un saku di kual, pero mester ta un kaminda ku bo ta ward'é bon. E bandera, en bèrdat manera nos ta bisa, nos nos ta purba mas tantu ku ta posibel pa nos por kologá nos bandera, karga, kologá e bandera, ora nos wak e bandera aki ku mi tin, e ta un bandera ku un midí di mas o ménos shen pa ochenta. Anto e tin un lus ariba. Semper nos sa ku ora kaminda bo mira e lus ta kaminda ku esaki ta wòrdu kologá ariba n'e palu, anto akibounan e ta wòrdu mará di un òf otro manera n'e palu. E ta un midí di e banderanan ku un tempu gobièrnu a parti kas pa kas ku tur hende por a haña un bandera grátis e tempu ei. Despues nos a bolbe parti bandera dos aña pasá esnan ku no tabata tin un bandera. I nos ta bisa si bo tin bo bandera kaba. Warda bo bandera nèchi i no kada bia ku en bèrdat bo ta kore tuma un bandera anto bo no ta hasi uso di dje. So tin mester warda nan den kolekshon pero e tei pa e wòrdu usá, no pa e keda para ku e bichi manera nan ta bisa pero òf ku e stòf. Laga nos hasi bon uso di dje. E bandera aki e tin manera nos ta bisa e tin su kolónan, nos ta mir'é den pantaya grandi grandi tambe. E bandera tin su koló blou, hel ku blanku. E blou, e panton di e blou ta dos ochenta, esei ta e e e number dje bandera i e e koló hel ta panton un sero dos. Dikon mi ta bisa esaki? Pa motibu ku bo ta mira diferente bandera ta bula na Kòrsou. Anto nos banderanan ta parse bandera di nos, e koló ta parse bandera di nos hermana isla. Pasobra ku e bandera esaki e koló panton ta otro, e no ta e koló licht. Anto nos ta bisa tin reglanan di bandera, nos tin e buki di bandera ku reglanan tin un publikatieblad ku a sali tambe na 2024 pa reenforsá esakinan tambe. Anto pa nos tene kuenta ora bo ta kumpra bo bandera Televidente, wak bon ku bo bandera tin e koló berdadero di Kòrsou i ku e no ta e blou licht. Ya, pa bo sa ku bo tin e bandera korekto. Ya, pa bo por usa i pa bo por kologá esaki. Manera e siman aki m'a mira diferente desareglonan ku a tuma lugá ku nos bandera. M'a mira ku doló na mi kurason, m'a mira un outo ta bin ku su dos banderanan Kologá na porta, anto riba su tapa di mashin el a hinka e bandera grandi asina aki di Kòrsou. Mi ke bisa, esun ku hasi e por tabata no ta konosementu dor di ku e no tabata sa, pero esun riba e tapa di mashin ei ta nos bandera di Kòrsou. Anto e ta un falta di rèspèt pa e bandera. Pues e dosnan kologá ta nèchi, pero esun riba e e tapa di motor, esei ta pa kologá na kas. Tambe mi a mira kurá di kas di personanan. Nan a dòrna nan kurá bunita manera nos ta pidi e dianan aki. Nos ta den kuadro di Blue Wave, nan a dòrna nan kurá di kas bunita, anto e bandera aki ta pegá ku pines riba e porta di kurá. Pafó. Tambe ta falta di rèspèt. E bandera den kas, si tur hende ta buska un forma di dekorá, no usa e bandera aki komo un dekorashon pa pega na muraya ku pines. Skolnan tambe, dosentenan, nos ta eduká pasobra ku manera e mucha ta mira na skol, e ta bai praktik'é na kas. Pues, no pega e bandera ku pines na muraya ni ku tape. Germon su mesa ta bunita aki riba mi taña, e ta blo bashí. Ben tin un vas riba dje, anto mi ta sinta pensa, Rashid ta bisa, no, Germon, bo sa ki ta pasa? Ban bai e vas ei, pasobra tòg ata nos, dia di bandera ta aserkando, òf dianan ku nos ta usa, anto nos ta usa e bandera aki komo paña di e mesa, pa dekorá e mesa kuné. Falta di rèspèt. Laga nos hasi uso di e bandera korekto, manera mi ta keda bisa ku nos ta kologa e bandera. E bandera tambe nos a aserká tambe Nos a ripará ku hendenan ta hasi diseño riba e bandera. E ta kompletamente falta di rèspèt publiká den e buki di reglanan di bandera. Bo no tin mag di skibi ni pinta den bo euforia. Mi sa ku nos tin hunga diferente hende ta bayendo afó. Si bo ke haña firma di e hungadónan afó, bai ku un lensu blanku apart ku bo ta laga e hungadó firma riba dje pa bo òf den un buki. No usa bo bandera pa bo laga nan firma riba dje. E ta un falta di rèspèt. Nan ta karg'é riba lomba. Anto awor aki dikon a bin ke tamaño aki pasobra mi ta bisa tur esnan ku ta bai òf hendenan ku ke si bo ta sinta na un watch party mes esaki bo por handle kuné si esaki mi por handle kuné mi ta apoyá mi ekipo ora mi kaba pasobra bo sa por a tuma nota ora i kada bia ku mi kaba e papia di dje mi ta bira doblé bèk bo te riba mi pia ora bo mira momento di emoshon ta bin bo ta hisa bo bandera pasobra bo ta kuminsá Apoyá e tim, bo ta apoy'é, pero usa un bandera na e midí korekto. No usa esun, bo tin unu ku di shen pa shen sinkuenta, esun ku ta kolgá na kas, ku hende ku bo ta kolgá na e stènt, anto asina bo tin mas midí di bandera. Esun di dia di bandera mes ta un bandera di kuater pa seis, esun grandi grandi ku nos ta habri di e bandera, despues di dje bo tin un di dos shen pa tres shen, Esun ku nos ta habri na Plaza Brion, ke men si bo ta bai usa e banderanan ei pa bo bai kuné òf pa bo apoyá kuné, bo mester tin manera dos hende Hende pa yuda huntu tene pa e pa lastra yuda bou. tene pa e no lastra bou. Ya, esei ta e punto tambe importante ku un bandera no tin mag di lastra bou. So nan ta bisa bo di regla si un bandera lastra bou bo tin ku kim'é. Ku e no ta e no ta wòrdu pasobra e ta un falta di rèspèt pa ku e bandera. Manera nos a bisa no skibi ni pinta i e bandera di Kòrsou aki no ta e bandera pa bo bai usa. Jermoen tin gana di bisti, bo bo tambe ke ta den gara di Blue Wave, bo no a logra haña un blusa, awel ok, e ora ei e bandera mi ta bai usa awor, mi ta bai mar'é na mi kurpa, òf mi ta bai traha un saya kuné, mi ta hink'é den un karson, mi ta hink'é di un manera pa ami tambe keda on. Pero asina m'a mira un, bèrdat m'a mira un mucha muhé, e paña tabata masha leuk, bèrdat, el a keda masha bunita, Pero e tabata tine, el a corta e jeans anto el a yene el e haci e jeans mane bell bottom. Diferente di e e tiponan ei tin, anto hopi bia loke ku mi ta haña hopi bunita ku e pueblo ta reakshoná, nan ta yama, nan ta yama i nan ta puntra i nan ta bisa, m'a mira tal i tal i tal kos. Instanshanan, e siman aki mi ta kere pa bai ku e nos ta 30 yüni ku ta e siman di wega di di balanan ta bini, pasobra nos tin bandera, Nos lo bin bek despues p'esei, pero bo tin awor ke dor di dje uso di bandera ta fuerte, anto nos ke konseha tur hende pa karga bo bandera ku rèspèt. E frañamentu di bandera ama bin ku tambe. Esunnan di outo. Si, awe mainta mi a pasa un outo, mi a saka su potrèt, pero mi no ta bai, mi no ta hasi nada kuné, pero mi ke bis'é si. E banderanan di outo aki tambe, bo ta haña nan Tambe ku e kolónan di bandera, asina bo mira ku e rans kuminsá fraña, kambi'é. Tin kaminda nan ta bende nan na un preis un tiki mas rasonabel, tin kaminda tin di bon kalidat, manera esun ku mi tin den mi man aki, ku e ta keda bon. Atardi seis or bati, kita bo bandera hink'é den outo. Ya, no keda kore kuné pasobra e ta bati, awaseru ta kai, tin hopi bientu e dianan aki tambe, e ta shusha, su pia, su puntanan ta fraña, Kita e bandera, bo ta lor'é nèchi asina aki, anto bo ta ward'é den outo. Purba en bèrdat pa bo hasi uso di bo bandera, pero karga esakinan ku rèspèt, anto evitá di tin ku laga e bandera ta fraña, lastra bou, pinta riba dje i usa e bandera komo dekorashon. Un otro kos tambe ku mi a mira, Jessica, ta un kompania basta prominente den nos siudat, Mi tin e potret awor aki, un kompania basta prominente den nos komunidat ku tin e bandera anto pero e ta kologá pero e no tin lus na dje anto anochi, dus anochi tres bandera ta flader asina den skuridat. Sí, eseinan tambe ta puntonan importante ku nos ta bisa por yama nos libremente na 563 7369 i komo Ministerio di Enseñansa ku nos ta duna un siñansa na pueblo, nos ta yama e kompania ku masha rèspèt mes, anto si ta kos ku e no tin un bandera nos por fasilit'é unu, anto pa nan por kambia esakinan. Nos ta keda buta énfasis durante dianan aki, bo bandera ta frañá, m'a mira tambe diferente di nan riba diferente kaminda riba Nieuwe Haven, mi ta menshoná pasobra e nan ta bisa bosnan ta pasa e banda tur dia, bosnan ta mir'é? Anto nos ta mir'é. Anto e rei, nos ta pidi pueblo, tur hende mes su bos mester por ta konta. Yama, bo ta bisa, anto e rei nos ta atendé nèchi. So tin momento, tin ora, en bèrdat nos ta hisa e kos, nos ta publiká nan, anto e hende mes no sa. Pues mihó bo aserká e persona promé, anto si e hende no reakshoná, anto e ora bo ta bisa bo ta purba bai un tiki mas leu. Pero nos ke purba na manera nèchi, di ku nos ta hende nèchi, ku nos ta atendé ku tur hende di forma nèchi, pa si nos mira e bandera no ta bon, Anto pa nos por bisa nan ku e bandera no ta bon pa kambia e bandera òf pa kit'é, anto pa pone lus riba dje. Pasobra e bandera. Si, anochi mester tin lus riba dje, korekto. Si, si no, bo tin ku baha bo bandera seis or dje tardi. Si e bandera no tin lus riba dje, e lus di kaya no ta esun ku tin ku iluminá bo bandera. Bo mester tin un lus ku ta tira dirèkt riba e bandera, bo por laga e bai bintikuater shete, pero kòrda kontrol'é. Pasobra nos tambe tin esun na Brionplein, nos tin hopi wowo ku hopi bista, Nos tin hende ku ta kontrolá e bandera, anto ku manera e bandera kuminsá fraña, nan ta yama bisa mesora, Señora Damon, e bandera riba Brionplein e tin fraña na dje. Mesora nos ta yama, nos nos tin nos hendenan ku ta bai mesora Plaza Brion kambia e bandera pa un kemen. Durante aña tin ora ku dependé e temporada di bientu ta mas di dies bandera ta wòrdu kambiá riba Plaza Brion, sigur. E bandera grandi grandi ora ta dia promé dia nos ta subi esei dia dos, dia tres kuater nos tin ku bai. So ta un bandera kostosísimo di mas ku 2000 florin, pues bo por bo ta baele pasobra e bientu fuerte ta bati e e rant, anto esei ta kibra. Anto p'esei nos ta bisa nos ta purba kuid'é. Pasobra e ta nos bandera, kon ta bisa nos bandera di Kòrsou. Anto esei ta e forma di rèspèt. Riba dje tin lus, awor aki tin Blue Wave, nos a purba tòg ku Aqualectra pa tin e lusnan ku e bandera si mester keda iluminá. So bo mester ta, bo mester ta un ehèmpel komo ministerio tambe, komo gobièrnu pa e pueblo di Kòrsou. Anto nos sa tambe mirando atrobe ku diferente e reglanan aki ta kosnan ku ta ankrá den lei, anto tin sankshon pa esakinan tambe, korekto? Eksaktamente, tin sankshon. E parti di pintamentu riba bandera, e parti di reprodusí ta tin butnan di 2500 pa kasi 5000 florin. Anto el a wòrdu raktifiká tambe den e publikasi bat pa tur hende ku sa ku en bèrdat so tin tin momento hende ta bisa No era casi nada. Pero awendia corda riba Roro. So Roro por pasa. Roro ta pasa ta ta meneer Cornelis. Meneer Cornelis mi ta yama Roro. Anto Roro por pasa cu handhaving anto cu nan por bisa bo tambe. Nan ta check riba esaki tambe. Exactamente. Cu nan por check riba e parti aki anto pa bisa bo. E ta un e ta un nos ta recomenda nos ta conseha tur hende cu bo ta puta bo bandera pero Paga tinu riba e reglanan di bandera, anto sòru pa bo bandera ta kologá nèchi i nos ta apoyá un i tur buska bo bandera na e lugánan kaminda nan tin bandera optenibel, anto pa bo tin bo bandera den bo kura i kas sea kologá òf si ta bandera di outo bo tin, si bo no por kologá un bandera bo no tin un pali bandera, buska bo bandera di outo pone na bo outo anto asina demostrá bo patriotismo pa Kòrsou. Anto awor aki pa nos hungadónan ku ta bayendo. Mi ta kere hopi kas no tin pali bandera manera antes mas tampoko, no? Sí, esei tambe ta un kampaña ku nos tabata tin un tempu, gobièrnu ta tin un tempu kaminda ku en bèrdat ta drenta un partnership ku un dje kompanianan lokal, anto esei ta un apelashon tambe ku nos ta hasi na e kompanianan pa por traha palonan di bandera pa pueblo por haña esakinan disponibel. Antes ta tin kompania ku grandi ku tabata hasi esei, nan no tei mas, pero di ku nan tabata traha kantidat di palo di bandera i ku nan ta na disposishon ku pueblo mes por bai kumpra si no pa parti, pasobra e material ta kostoso. Ke men di kada hende ta por spar pa asina nan por kumpra un palo di bandera i pone esaki den nan kurá. Ok. Anto e e loke ku nos papia di e butnan, e sanshonnan ku bo ta risibí, esaki ta pa kompania pero individualnan tambe? Sí, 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 pa individuo, pasobra bo ta tin tempu ku ta tin hende ku a a yega di baha bandera di Plaza Brion, Sí, mi ta kòrta kòrda. kabuya, baha bandera i pa, no, e ta e ta pa indivi in pa pa personanan mes, ke men di ku ami disidí ku mi ta ku e bandera mar'é na mi kurpa òf mi ta mi ta kore kuné, no, e ta pa pa kada hende, no solamente pa empresa, pa persona tambe. Dus sorry ku bo por wòrdu aserká si bo ta hasi algu ku ta kontra dje bandera pa hala bo atenshon, anto pa esaki pa no sosodé. Anto si e keda ripití, so den kaso ku tin un but di 2500, si e ripití den un korto tempu, e ta bira dòbel. So si bo bisa mi no ta paga 2500, ta dos luna será. Sigur, e ta pará den e reglanan. Ok, dus Dos luna será. Dus e tempo aki ta hopi importante ku nos ta keda ripití, keda bisa Ripití. esakinan pasobra mirando atrobe hopi hende ta usa bandera, tambe awor e traha paña, awor traha un blusa di bandera awor. Dus no ku e bandera mes No. pero traha un blusa ku ta Ku bo kolornan, bo ta Sí. usa blou ku hel, Sí. bo por hasi bo kreatividat, Ok, ok. pero nos ta bisa e no usa e bandera E bandera mes. pa bo hasi e Ah, parti ei. ok, Bo ta ok. bisti bo blusa hel, bo ta bisti bo blusa blou, bo ta traha bo dos kombinashonnan. Ok. Bo por ta kreativo pasobra e parti ei tambe ta parti di nos kultura. Sí, e Ku nos ta kreatividat. kreativi, nos ta kreativo ku nos Sí, ta sí, hasi sí, e sí. partinan aki kreativo. Dus bo por pone bo streanan unda ku bo ke, ta importa, toch? Bo ta, bo ta, bo ta traha bo diseño, anto esei eigenlijk bo ta, bo ta, bo ta modelá kuné den kai, pero nos ta bisa no usa e bandera di Kòrsou sí komo e método pasobra mi no tin paña hel ku blou, mi ta kohe bandera, kumpra un kuater, sinku, seis, pega nan na otro pa mi traha mi bistí. Sí, sí, ok, no, hopi importante esaki ta awor aki e televidente, pasobra mi sa ku nos tur ke hasi algu den Sí, e e sí, e nos ta esfera, apoyá, nos pasobra ta bo ta mira tin apoyá, tin sí. hopi, hopi kreatividat i hopi Sí, kos ku sí, bo mira sí. ku e hendenan ta a produsí, anto ya, nos tin nos tin e hendenan di manera nos ta bisa e e e e e hòmber chikí, anto nan ta krea algu, dus mi ta bisa tin kreatividatnan ku ta bini dilanti, tene kuenta en bèrdat ku e reglanan ku tin, anto nos ta nos ta bisa esnan ku por nos ta apoyá nan. Ok, no, masha grandi. Masha, masha danki sigur Jessica Damon pa duna nos e informashonnan aki. Spera ku abo na kas tambe a skucha bon. Jessica, bo tin un delaster mensahe pa nos hendenan mirando, pa mi importante, pa e no mester keda. te awoki ku selekshon. Pasobra esei tambe nos ta gusta bai mei ku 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 pasobra nan ta gana, Temporada. pasobra nos ta temporada, nos ta trend gewoon bai ku Exacto. trend. Anto pa despues atrobe tur e esfera ta baha, e gana ta baha òf por ta asta pasobra ah selekshon e yega kaminda nos ta ke pa yega, awel lego maina nos ta sigui ku nos bida djaki banda. Sí, esei ta e parti hopi Sí, importante. sí, Ku sí. nos ta bisa e bandera aki ta nos bandera nashonal, anto gana òf pèrdè. Kon ke sea, e ta keda nos bandera. Unda ku bo bai na mundu, esaki ta e bandera di Kòrsou. Anto e kampaña ku nos tin awor aki nos ta intensiv'é pa motibu ku nos ta den e siman ku nos ke intensivá pa tur hende hisa nan bandera, pero e bandera, mi kolega awor a papia over di e dianan ku nos tin, nos dianan nashonal, tur e dianan ku nos tin konmemorativo, dianan konmemorativo, hisa bo bandera, hisa bo bandera na bo kas pasobra esei no ta no ta kosta nada. Pues Pa nos ta importante ku bo pone tene bo balor na bo bandera anto durante henter aña. Dos di yuli ta nos dia di bandera, pues e dia ei sigur sigur bo ta saka bo bandera kolog'é, anto durante dianan aki tambe bo ta hasi esei, anto keda un bon yu di Kòrsou patriótiko ku ta stima su pais, pasobra si bo ta stima bo pais Kòrsou, Bo ta stima su símbolonan tambe. Claro, esun Ku ku ta ta e kos su ku ta bandera. identifik'é. Exactamente. Claro, un dje Kua kosnan. pais na Sí. mundu ku bo bai, e bandera ta keda bo bandera di Kòrsou. Esei ta bèrdat. Jessica, ta diferente mensahe nos ta hañando di hende ku a mira aki nan tin bandera fei òrdu, na na tal snack nan a buta un, den sentro di siudat tin un kaminda tambe tin bandera. Awor nan a traha un bandera, esei mi kere puntra, nan a kohe bandera pone di di manera vertikal. Sí, tin cierto manera, no, E no, e pasobra no por, toch? tur banderanan tin un midí. E bandera Aha, aki e ok. tin su midí. E banderanan di Kòrsou, kada uno, manera mi a kaba di bisa ora, bo tin esun di kuater pa seis, bo tin dos pa tres, bo tin nobenta pa shen. Pues e banderanan tin un midí standaard ku sea ku bo por usa. Ok. Anto e e e ta e ta kambia su formato kompleto. Pasobra e tin su midí, anto e midí ta pone e ora ku bo sa ke ta asina, anto un estreanan ta. Anto kada hende ta tin diferente, p'esei mi ta bisa tene kuenta ku e invershonnan ku nos ta hasi di sierto kosnan ku no ta bon. Tin bèrdat tambe, anto riba e bandera di Kòrsou tambe nos ta mira ku diseño a wòrdu poné, esei si nos a atendé tambe ku e kompania mesora, schriftelijk, pasobra ku e ta un falta di rèspèt. Anto ku bo ta bende. Si bo tambe mir'é, e ta ku un diseño riba e bandera, si bo tin mag, tin tin bandera m'a mira awor aki ku mama wak. E tin mag pasobra e no ta e bandera di Kòrsou. Te asina leu ku m'a mira. E tin su diseño riba dje. Ah, e ta si, si. Anto ora bo por hasi bo kos. Pero no ku e bandera di Kòrsou aki Anto si skibi mama wak pone, riba dje. si, pone ekipo di futbòl riba dje. Ok, Ya? ok. Jessica, nan ke e number pa nan duna keho? Esei hende nan ta pidiendo awor aki. 563 7369. Nan por app tambe riba e number ei, anto e ora ei nos ta aserká e personanan, pero e mester ta verídiko ku bo sa ku ta tal, nos ta bai tira un bista, anto e ora ei nos ta hasi kaso di esakinan. Ok, e nan ta pidi puntrando akinan tambe e kolónan di e bandera por usa esei si pa dekorá kuné e kolónan si? Sí, e koló ta Pantone dos ochenta, si bo subi riba den Google bo ta mira e koló, dos ochenta, anto e hel Ta un sero dos, Panton unu sero dos. Ok, awel si. Masha, masha, masha danki. E number, ripití esaki. E number ta 563. 563. 7369. 563 7369. Esei por manda WhatsApp tambe via Sí, sí, sí. Si preferibel por ta ku nan por manda e WhatsApp. Anto esei nos ta haña skibí, anto nos ta atendé kuné. Yes, Nechi masha. y decente. Masha, masha danki. Exito, tur cos bon. Nos ta spera Jessica cerca nos pronto atrobe, si. Sigur, sigur. Nos ta cerca Dia di Bandera Dia di tambe. Bandera, correcto. Yes, televidente, momento pa nos bay pa otro break comercial. Anto, Mor Bon Dia ta continua un djis. Keda cu nos. Yes, nos ta continua den Moro Bon Dia. Um, bo sa ku awe mi tambe ta sinti mi ta djabièrnè, mi ta mi so, pero to nada, mi ta sinti mi djabièrnè di mi manera. Of no, Mari? Awe ta djabièrnè, toch? Ta djabièrnè. Si bo tin e pensamentu ku awe ta djabièrnè, esei ta un bon pensamentu pasobra ta un positividat ku bo mes ta krea. Ok? Bo mes ta krea e kos ku bo tin gana. Awe mi ta sinti djabièrnè, ah. Un posi un positivismo, ay Dios, bo ta mira kon ei ta pasa ora bo ke bisa hopi kos. Un un positivismo ku bo mester krea, loke ku bo ke sinti paden, esei bo ta e ta lag'é hasi, bo ta hasi esei tambe bo realidat. Anto awe ta un dia ku nos ta di fiesta bèrdat tambe, manera mi bisa e e e luna aki ta e luna bunita di hendenan bunita di paden i pafó, hendenan positivo, hendenan di kreatividat, hendenan di alegria. Kria, hendenan ku ta bai bon ku tur hende. Ai, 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 anto awe nos Ramon Rodriguez ta di fiesta. Don Ramon, bosan konosé Don Ramon? Don Ramon tabata presente, um, un hendenan prominente sigur den nos Blue Wave Inner City Festival. Ta bende, kon nan ta bende tawe burrito ku um, pan ku stoba. Ramon ta traha duro henter e fin di siman aki, ta p'esei awe el a tuma un dia liber, pasobra el a traha hopi duro. Ramon ta di fiesta, e ta nos tecnico operator aki tambe, e ta traha cu nos tur mainta tambe den Morgen Dia. Awe el a dicidi tuma un dia liber, nos ta gun e p'e disfruta di su dia awe. Nos ke desea sigur tur pero tur cos bon pa Ramon, hopi aña mas di bida. Mi ta spera e disfruta awe, e pasa dushi cu su famia. Su yunan, nietunan, e tin nietu? Por ta tin nietu, por ta nada. Awe nos a duna e nietu. E nos a haña un par di bandera aki tambe, esei ta spesialmente. Anto Ramon a manda treat tambe pa nos. El a manda pan ku stobá. Sende! E mester tin koi bebe kuné si so pan ku stobá bo mester dal ku un koi bebe si. Tin koi bebe tambe? Awe ta djabièrnè, kòrda. Ai, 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 tur dia bosan ke duna mi mesun koi bebe ei aki den. Mi ta bisa bosan esei no otro kos. Pero awe nos ta di fiesta sigur ku Ramon, nos ta selebrá ku Ramon tambe. El a manda su tri tambe fo'i trempan. Danki Ramon, mi ta deseá bo tur pero tur kos bon, hopi bendishon, hopi brasa ku sunchi di nos tur akinan tambe di Tele Kòrsou ku ta selebrá huntu ku bo awe tambe promé di yüni. Aha, anto e fin di siman aki Tele Kòrsou tambe a transmití tambe Miss Teen Curaçao 2026. Siman pasá nos tabatin Dionel serka nos, el a papia ku nos over di kiko tur ta bai tuma lugá. Tabata tin dos make-up artistnan internashonal ku ta di Miss Universe International tambe ku a partisipá na esaki, pasobra nan tabata e esnan ku a makiyá e hóbennan ku a partisipá. Tabata un sertamen tur afó masha bunita mes, di kalidat haltu. Nos a transmití el abo tambe kisas a wak e, pero nos ta bai duna bo tambe un un kompilashon kòrtiku asina tambe di Miss Teen Curaçao 2026. Cultura inspira, oh. Hobennan capacita cla pa lidera, hobennan bon prepara cla pa representa, empodera y determina pa triunfa. E forsa di bo soño ta real, tuma e curashi realisa cuanto e ta bal, determina pa si bo meta real y lo bo logra mas cu loke bo imagina. E forsa di bo soño ta real, tuma e curashi realisa cuanto e ta bal, determina pa si bo meta real y lo bo logra mas cu loke bo imagina. Lidera, inspira ku autentisidat, lag'e reflehá alma. Keda kere sigui traha i nunka lubida kiko bo meta ta. Oh, bo soño tin poder pa krea kambio. Ban defende bo meta ku propósito. Lidera ku kurason karga ku intenshon. E forsa di bo soño ta real. Tuma e kurashi realisa kuantu e ta bal. Determina pa si bo meta real y lo bo logra mas cu loke bo imagina. E forsa di bo soño ta real. humildad ta crea poder y caracter ta laga impacto. Kifiona Martes, Rust en Vrede! Camina solo ta toca horizonte cu vibracion radiante. Megan Vos, Jan Thiel! Caminda humildad ta na prome lugar, Shareina di Sende Poba, Brievengaat! Un bario chikí, pero grandi na kurason. Solaine de Jong, Sapaté! Rais fuerte, futuro sigur, resistente y briyante. Shekina Maria Catalina, Stenen Koraal! Construi riba vision, guia pa excelencia, Briones Group Isenia, Vista Royal! Where hard work on the land built a strong community and where my roots continue to shape me. Tashiana Overkampa, five! Un balente extraordinario. Sinti bo sigur riba tur escenario. Bo soñonan ta den bo man. Pusha cu fervor logra bo metanan. Alsa bo cara na laira. Sa cu bo tin mas cu djis beyesa. Decidido, perseverancia. No tin nada pa stroba lucha aki. Nos a dicidi cu desafio y tropiezo no ta existi. Mira nos, bisti nos ta luz. Esey pues tambe nos a mustra bo tambe televidente, esey ta e opening, e e comienzo tambe di e show cu a tuma lugar djasabra ultimo di mes Teen Curaçao 2026. Anto awor aki nos a mustra bo e parti di e coronacion di e anochi bunita aki. Miss Teen Curaçao International 2026, Steen Coral, Shekina, Catalina. Super. Pabien Shekina. Nos segundo finalista pa awe nochi ta Briona Scope Isenia. Di Vista Royal. Pabien, Briona. Y nos prome finalista. Solain de Jong. Nos ke rekordá ku kada unu ta representá Kòrsou internashonalmente. Pues spera pa mira tur. Anto nos top kuater. Nos top kuater, Giviona Martes, tambe Megan Vos, Sharinely Sentiacoba y Taishiana Overkemper. Nos anuncia prome mes Teen Planet. Anto, ora nos sa esey, obviamente, nos conoce mes Teen Curaçao International. Mes Teen Planet cu ta bay Brazil ta bin di Yantil Megan Vos. Pues, Miss Teen Curaçao International 2026 ta bin di Fuik Tasiana Overkemper. Esakinan ta nos reinanan. Megan Vos, Miss Teen Planet. Y nos ta ban ricibi cu un fuerte aplauso Miss Teen Curaçao International 2026 2027 Tasharna Overkemper representando e bario di Fuik. Kòrsou, bo mes tin Curaçao International i Minister Hato ta bistié su korona. Di tres finalista. Asina bo por a mira tambe parti di koronashon e anochi bunita tambe di Miss Teen Curaçao 2026 pabien tur e ganadónan i tambe pabien na tur ku a partisipá. Pasobra fe ora bo a partisipá bo tin e kurashi pa pone bo mes riba un esenario asina, bo ta un ganadó kaba. Pues pabien na kada un di e hobensita bunitanan aki tambe. Anto kon leu nan ta yega spera ku di bèrdat esaki a duna nan formashon nesesario tambe pa nan ta damanan fuerte den nos komunidat. Esei ta Miss Teen Curaçao 2026. Anto mira kina mi tin mi bandera, mi a ricibi mi bandera, esaki pa mi pone den mi au, riba mi auto. Solamente atrobe den dia, anochi nos ta lore bunito asina aki. Seis or, corecto, nos ta lore bunito asina aki, hinkele den su saco, wardele, anto e siguiente dia atrobe ta cologe bunita. Of mester pone un luz riba dje na auto. No asi ta bendesei tambe un luz special di auto panche. Corda atrobe laga nos mantene nos mes na e reglanan tambe di uso di bandera. Laga nos tin respet pa nos bandera, nos identidad tambe. Y asina aki televidente nos yega na final di otro Moro Bon Dia pa awe. Awe Prome di juni 2026. Danki di tabata ei hunto ku nos. Danki tambe ku mi por a yega te kaminda ku bo ta kompañá bo durante e djaluna mainta aki. Asina ki tambe nos a habri un siman nobo den un esfera masha dushi mes. Ja, mi ta masha masha kontento, mi ta sinti mi yena tambe. So mi sa ku bosnan tambe ta duna mi energia positivo aki. Anto mi ta mir'é tambe ora mi ta kana riba kaya di tur esnan ku mi ta topa. Ku ta bisa mi esta dushi habri nos mainta ku mòru bon dia i ku nos ekinan sigur ta hasiendo un tremendo trabou anto nos ta hasiel ku hopi pero hopi plaser i amor. Chao, mañan ku Dios kei nos te atrobe.